ei , meil on selles mõttes jah , kuidagi Robiga läks suhteliselt ühte auku , et see nii-öelda see oota , ei no rahul . ei no rahul , mis see on ? Had me all the wish, yeah. Ain't no way out, I gotta get it, no call to quit. Yeah, gotta keep on moving, no matter how hard it gets. Yeah, better move out the way, cause I'm coming with harder hits. My head is as hard as a brick, but I'm harder than all of this. You better move, you might get knocked out. See on sulle ausalt , ma olen väga trash golfis , aga see ei takista seda , et ma ei saaks endale uusi AirPods Pro Max'e . Ma ei teadnudki , et trash'i eest , et kui sa oled trash , siis sa saad siukseid auhindasid . ja sellepärast mulle hakkasid nüüd golfi võistlused meeldima . 48 võistlejat , 48. koht on treile . Ma tegelikult olen ääretult uhked üle , et ta on nii andekas , nii osav ja hea , saad aru , isegi Reket võitis sind , saad aru , see nagu . miks isegi Reket ? kurat , ta võitis mind ka tegelikult , ma arvasin , et ta ikka nagu , et me ikka nagu suudame teda talle äkki ära teha vähemalt . ei , ma mängisin esimest korda . Erki Sarapuu võitis meid , Erki Sarapuu mängib väga hästi , Kalev Kruus võitis sind . Nad on prood , nad mängivad terve elu , noh  me oleme tatikad veel , me küll me varsti jõuame , noh . terve elu . aga lihtsalt mulle meeldib , et kui see nagu viimane koht on ju , siis saad siukse auhinna , eks mulle nüüd golfivõistlused nagu päriselt meeldivad ja ma hakkan . siis me hakkame käima või ? muidugi , ma jään kogu aeg viimaseks . saadad midagi kallist , et millele . Andrei , saad aru , see on ilmselt üks Eesti kõige kallimaid võistlusi , kus me käisime ja siis sa eeldad , et igal suvaliselt võistluselt , kohk olen viimane ja andke mulle auhinnad . täpselt nii on . ma arvan , kõik hakkavad jääma , aga sõbrad sinu soovitusel kõik venedavad viimaseks . sõbrad , nagu ikka , me ju teile alati lubame , et meil tulevad külalised . ja täna samamoodi , meil on külalised . ma tahaks enne veel öelda seda , et Andrei , me absoluutselt , kui me viimane kord lõpetasime , me lõpetasime tipus . me olime Spotify's number üks , Apple podcast'is number üks . nüüd jäi vahele täpselt kuu ja kaks nädalat , me oleme viiskümmend viimased . meil ei ole enam mitte midagi . ei ole ikka viimased , nalja teed . suht viimased ikkagi noh . nalja teed või ? ma vaatan kohe üle . vaata , kas me oleme topis veel . kindlasti oleme noh . aga ma arvan , et peale seda tänast episoodi , ma arvan , et me oleme seal tagasi seal . tänane episood toob väga . kõrgustes , ma tahaks . kurat , tead , ma ütlen sulle ausalt , meid ei olegi enam siin . aga sõbrad , ärge muretsege , me lahendame selle olukorra kohe . meil on külas väga ägedad tüübid . väga ägedad tüübid . ja mis tüüpidega tegu on siis ? tüübid , kellega minul oli au kohtuda täna tegelikult esimest korda . No, mis... kaks meest . kaks meiesugust mähkarit olemas . aga kes teevad seda asja teles ja teevad suurelt . ja tervitused meie külalistele , Jüri ja Robert . Jüri , ma ütlen . pool sellest aplausist ma teen ise praegu . väga hea plaksutaja . siin on mingi 7-8 inimest , aga saite oma aplausi kätte . Jüri , ma ütlen . Jüri , sa enne tulid siia , vaata , sa olid , kas see on nagu laivis , see ei ole laivis . ma lihtsalt kohe ütlen , sa oled harjunud live saadetega , tegelikult nüüd te vist teete ju . Jüri ei tea ise ka , kus ta praegu on , sest et Jüri on praegu suvepuhkusel ja ma alles harjun selle mõttega , et ma pean seda tüüpi hakkama nägema jälle iga päev . Pole nii ammu näinud koos . ja teil on puhkus ka . ja me kallistasime ja lasutasime siin kaamera taga praegu . see oli siukeses esimene kord , kui te nüüd üle pika aja nägite üksteist . ja me tulime teile appi , ma kuulsin , et te olete Spotify sellest listist väljas . ja mul oleks natukene kahju teist . aga tegelikult esiteks palju õnne Robile , sul ju . Eelmine nädal . mõtlesin , kas me võitsime . ma võin sulle siin mingi auhind . anna mingi , anna see kuld kuna , aastaid . aitäh . aga tõesti palju õnne . kuidas siis esimesed muljed on ? maailm on teistsugune . mille poolest sul nagu muutub kohe siis maailm ? sa pead kedagi elus hoidma . see ongi kõige suurem muutus . sa pead elus hoidma . no sul on üks tüüp , keda sa pead elus hoidma , see laps noh . sa pead , seda nimetatakse hoolitsemiseks . sa hoolitsema . Robil on see elus hoidmine . Robi peab lõpuks ometi kellegi pärast hoolitsema . mul ei ole terminit veel selge , et ma pean hoolitsema . see on väga huvitav lähenemine küll , et pead elus hoidma . ei , sa kirjutad isegi mingisugusele ju paberile alla , sa paned , registreerid lapse sünni , paned digiallkirjad , seal on kirjas kohustus , et sa pead hoolitsema tõesti . sa pead ,
sa võid kirjutad lepingul alla kohe. Ja sa võid digijalgirja võid alla, et ja sa oled nõus sellega. Päriselt ka. Ja, sisuliselt ja, sa oled ikkagi tema sponsor. Ja siis kui ma panen... Kuni 18. See on, kõikides mulle, see on hästi kallis leasing, väga suure intressiga lihtsalt 18 aastat. Aga seal on tõesti niimoodi, kui nagu ema registreerib lapse ära, siis tuleb isale teada, et ka... Et on ikka sinu oma. Yeah. Kas on sinu oma? Sealt, ja on küll, ja siis naine kinnitavad, ja on küll tegelikult tema oma. Aga sa saad öelda, et ei ole ka või? Ja saad küll, jah. Ja. Ja siis, kui sa vastuord võtnud juba, siis enam nagu tagasi lükkud. Oleks sa seda enne teadnud? Oleks ma seda enne teadnud? Ma oleks see decline. No, nüüd sa tead, no, nüüd sa tead. Jüri, sul ka tegelikult samamoodi ju. Ja. Sul oli ju millal nüüd tegelikult? Nüüd on neli pool kuud. Neli pool kuud, kuidas hoiad elustada või? Oi, tema hoiab mind juba elust. Ei, meil on selles mõttes jah kuidagi Robiga rääkis suhteliselt ühte auku. Et see, nii-öelda see... Oota, ei no rahul. Ei no rahul. Mis see on? Mis te keerate selle tagurpidi? Kohe alguses on see lõpust. Okei, Jüri. Ei, ma saan aru, ma ei saa vastata. Ei, vasta. See läks natuke liiga kaab. Ühesõnaga. Oli ilus aeg. Ja läheb üha ilusamaks. Mm-hmm. Tegelikult see on räve tore, et ju suht samal ajal tegelikult siis juba lapsed nagu sünnivad. Ma arvan, kui meil peaks kunagi lapsed sündima, siis peaks ka sa ajastama nagu ikka. Taimik peaks olema. Hakkame nüüd lapsi tegema. Sõbrad, kui meie siin arutame siin reede õhtut, et kuhu lokaali võiks nagu õluti oma minna või midagi sellist, siis enne siin mehed räägivad, et kunnet, et panin lapse vankri pagasnikusse ja... Ja pagasnik ongi täis. Meil ei ole sellised mõned. Meid ei kujuta ette, kui palju see elu muutub. Oi, jombai. Sa hakkad mõtlema selle peale, kuidas sinna vankri vahele kast õlut ära mahutada ja kus sa viinad paned. Ja ütleme, kuma sa maha jätad, kui mahu. Ikka see õlle jääb maha. Aga mina oleks vankri jätnud. Ja, jätad vankri. Alati kõvema jutuga mees kui tegudega. Ma tihtsime ühte õppu. Jüri, sul on tegelikult, see on sul ju teine laps. Kuidas sa tunned, et nagu see erinevus siis, kui sa esimese lapse see nüüd on teine, nüüd sa tead ilmselgelt palju paremini neid asju. Mis on võibolla see kõige suurem erinevus sinu? Ma tahan siin tänada selle küsimuse, see on väga ilus küsimus. Pere ja kodu käis iluti mul külas, siis täpselt sama küsimuse. Aga sinu ei tahagi muud, aga ma teada, kuidas siis on olla isa ja... Mis see küsimus oli? Et ühesõnaga, ma ütlen niimoodi, et soovitan kõigile, kellel üks laps on käes ka teine teha, sellepärast, et teisega on kuidagi lihtsam ja toredam ja mõnusam. Sellepärast, et sa oled juba korra läbi teinud, sa juba enam-vähem need hirmud, mis sul alguses on, neid enam nagu ei ole. No kraunub seal, no pole hullu, ühel hetkel jääb ju vait. Esimese lapsega jooksid mööda tuba ringi ja üritasid aru saada, mis tal viga on. Selgus, et noh, lihtsalt võibolla ei olnud. Mm-hmm. Aga see kutt kraunub, vaatan tal otsa, vaatan telekat edasi, no ootan, kuna ta võib. Sa võid ka selle lepingul algirja, kus sa pead hoolitsema. Ma pole ühelegi lepingul algirja. Mis leping? Ma ei tea, mingis lepingus midagi. Sa ei pand tiklaini, jah? No, ei. Kas ikka hea sõbrana ikka Robile soovitusega jagasida? Ta ei ole küsinud. Ma ei ole kindel, kas mul on temalt midagi õppida. Nii väga selle mõttes. Sa oled siuke ekspert. Ja tihti pole ei pea küsima, ta ütleb ise. Isegi või taha. Ma helistan öösel. Robi, kas sa oled mõelnud selle peale? Kuule, kui see laps nutab, siis vaata sinna. Need mähkved lähevad haisema, kui sa näid ära ei viska, Robi. Kus juures, Andrei, selle teise lapsega. Mul on vennal kaks tütart, kaks pisikest. Vanuse vahe on äkki vist kolm aastat. Jah, midagi sellest. Kolm aastat. Mm. Ja kasvavad koos, no. Need on koos palju lõbusem. Ja. Aga nüüd kolmandat ei tule. Mm. Sellega nüüd on piir peal. Miks siis? Nüüd on limiit on täis. Sama siin. Kas te olete podcastis nii pikalt üldse lastest rääkinud või? Mm. Taneliga rääkisime ka. Tanel oli ka just. Ta suht värskelt ju tegelikult ju. Jaa, samamoodi soovisime. Ta on ka selle aasta sees vist tuli teine või? Jaa, saate koos panna need kõik ühte lasteaeda. Me ühes on kõik kolmekesi, siis enam vähem ühte auku. Nagu aja mõttes. Aja mõttes kindlasti, jah. Ei, läheb paremaks. Ma usun, et läheb paremaks. Mul on selline tunne, et see põhi nali siit. See jääb kõlama. See on nüüd olemas ja seda me saame kasutada. Kuidas teil on, kui te olete tegelikult juba aastaid kõiki teisi intervjueerinud, kuidas teie jooks see feeling on, kui te tulete siia, et te ei ole need venad tegelikult, kes intervjueerivad, aga te olete intervjueeritavad, et kas on mingisugune teissugune feeling ka või sa tunned ennast nagu ikkagi kodus? No,
Ühesõnaga, ma ütleks niimoodi, et kaamerad käivad. Mm. See tähendab seda, et peab esinema. No? Mm-hmm. Ja selles mõttes ei ole vahet. Et, kas sa küsid või ma vastan. Ja tegelikult me ju mõnes mõttes oleme ka külalised oma enda saates, kui me mõtleme reede õhtu peale. Mm-hmm. Kus siis üks meist kolmest on iga nädal saatejuht, ülejäänud kaks on siis ju nii-öelda osalised, eks ole. Nimetame neid kapteniteks. Aga tegelikult ikkagi nagu mõnes mõttes külalise rolli täidavad. Kus sa kaab, et samamoodi ju tegelikult et vastama küsimustele. Ja täpselt see asi, et sa oled külaline, see on nagu selline koostööd, ise kui sa oled intervjueerija või intervjueeritav, siis sa tuled ikkagi nagu üksest aitama või tahad nagu hea asja teha, et kui sa tuled siia vaibiga, et kuule, et no küsi siis ära oma küsimus. Vaatame, mis sul on. Mis sul on. Ja tõesta, et sa oled head küsimust välja mõelnud, et sa ei küsi sama küsimuse, mis pere ja kodu küsis. Ja, et siis me pere ja kodu küsis väga head küsimus. Ei, no, muidugi ma usun, aga lihtsalt, et, no, et me, see ei ole mingi test. Et, ma arvan, et me oleme need viimased tüübid, kes lasevad ennast lõbustada või tahavad, et tee nüüd, aga hakka nüüd nalja tegema. Ma arvan, oluline ongi igal inimesel, kes ükskõik missuguses saatesse või salvestusel tuleb, et ole nagu valmis andmana. Mis on nii sama istud ja ootad, et kuidas läheb, et anna enda panus, no. Kui sa juba kohale tuled. Sa ütlesid enne väga hea lause, et kui kaamerad käivad, siis peab tegutsema. Ja see on nagu sükka asikava, mis ma kuidagi ongi, et vahepeal nagu, oled nii sama, ma ei tea, chillid käid kuskil ringi, sul sükka rahulik, kohe kui need asjad siin kuskil on. Aga see on mingi selline, juba nagu refleks. See ei ole vist nagu selline. See tuleb ajaga kuidagi nagu automaatselt. Seda ei pea, selle jaoks ei pea eraldi nüüd valmis. Oh, kaamera, ma nüüd tõmban seljas sirgu. Ja see ei ole selline nagu, et see oleks nagu, see ei ole selline fake, vaata. Mm-hmm. See nagu sa näed, et nüüd on kaamera, et sa tead, et kaamera vajab midagi nagu sinult. Ehk siis sa switchid kohe sellesse faasi, kus sa hakkadki nagu veits, esinema. Mingi teatud nagu sõnad kaovad sõnavarast ära. No, automaatselt nagu. On küll, kus juures, jah. Teil nagu te piksutate. Ma ei ole. Kui on väga hull. Aga ei puhul on see vahepeal ikka väga reets. Ma olen... Piip, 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 piip. Ma olen üldis elus ka tegelikult selline nagu ropendaja rohkem. Ma ei tea, kus see tuleb. Mul lihtsalt nagu... Vaate, mul on tegelikult see keis, et kui inimene ei ropenda, siis ma ei usalda teda väit. Päriselt. Tõsi, jah. Sest et kui sa ei julge mingit sõna öelda nagu, how the fuck can I trust you? Nagu. Kas ma ütlen, kas ma võin kohe ära öelda? Ma olen valmis. Robin, ma sind usaldan, sest ma olen kuulnud. Jüri täpselt samamoodi. Jüri tuleb meile siis, kui ei oodata temalt seda. Mis mõttes? Ei, minu arust on üldse oluline see mõte nende sõnade taga. Et no ühesõnaga, kui sa tahad mingit, ma ei tea, lähedki, oledki natukene närvilisem, eks ole, ja üritad oma mingisugust seisukohta väljendada ja teed seda kasutades sõnu, mida koolis ei tohi kasutada, eks ole. Mm-hmm. Minu oleks on see jumala fain, sest lõpuks loeb mõte seal taga. No, need... mitte nüüd, et kuni selle hetkeni ma olin suga nõus, aga siis sa ütlesid perse ja nüüd ja kus... ma hakkan vaidlema suga. Kus juures väga paljud ongi sellised. Nagu ongi, sa ütled mingisuguse sõna, siis kõik mingi, sa oled mingi kredi, sa ei ole päris inimene. Kurjategi. Ja reaalselt. Mm-hmm. Reaalselt. Ma näen nagu seda, et kui Andrei näiteks, ma tean, et me pigem kasutame vahepeal niisugused sõnu, mis võibolla ei ole kõige paremad ja ilusamad, aga ma kasutaks neid sõnu pigem siis, kui ma, näiteks on eile golfis, kui ma löön seal tiiala peal selle kaikaga, seda palli. Just kaikaga, see kaigas. See kaigas. Golfi kaigas. See pall peal lendama otse, aga ta lendab slice'i kuskile paremale, 4 meetrit. Just. Siis ma ütlen ikka. Mis sa ütlesid? Mario, pane piib peale. Nagu sa ütledki. Sa ei pea, ja sa ei päris palju piibutama, Pane need märked endale siin timeline'le, kus sa väljendad emotsiooni, Aga see lisab ma saan sellest aru, sa väljendad emotsiooni. Okei, ma mingi aeg mängisin korvpalli, natukene. Ja tähendab sõpradega, eks ole, ei. Ja siis, iga kord see mööda läks. No siis sa ju ütled midagi. Sa elad välja, ma ei saa, niimoodi sa mängidki sporti. Lihtsalt. Jamaks läheb siis, kui iga vise mööda läheb. Sa pead natuke oskama seda mängu. Nagu juba 17-0, siis see lihtsalt muud ei tee, kui ainult ropendab. Siis on jama. Sinuga oli hea tennist mängida, sa oled nii kaugel teise pool väljakud. Kui sa paned laksu mööda, karjud ära, siis ma tegelikult ei kuule väga, mis sa ütled. Ei kuule väga, oma ette karjud siis. No tennise väljak on päris piisavalt suur. Kui ma tennise väljakul karjun, siis ma... Robin kuulab mind väga istena. Tennise väljakul on vist tegelikult üleüldine selline etikett. Reegel, et ei tegelikult väga emotsioone välja. Ma arvan, et golfis ka, kui sa toikaga või kaikaga lööd, siis ma usun, et sulle antaks andeks.
Tennises on see, yeah. Seal on nagu päriselt see, et ma tean, et Wimbledonis on ju vist oli mingi siuke reegel, et et kõik nad vaata need pallitrukud ja palli mingid jäl... mis iganes seal on seal väljaku. No ongi pallitrukud ja, ja siis nagu kes jä, nagu jälgivad ka nagu mingisugust officialid on ju. Nad õpivad, no nad teavad on ju mis riigist mingid tüübid pärit on ju ja nad õpivad enne õpivad nagu siis kõik ropud sõnad ära ei, selles ole. Keeles. Selles keeles. Päriselt. Ja nad õpivad ropud, oh. ropud sõnad ära selles keeles ja siis pärast, kui nad kuulavad, sest noh, ilmselt, kui sa nagu mingisugusena, ma ei tea, löögi mööda lööda, niin siis oma ette kasu ütled seal mingi, mis iganes. Mm. Sloveen. Sloveenia keeles, et türa ära, kurva pljäid. ja siis on nagu kohe snitchivad ja saad... Ja kus te piir läheb, kui ma ütlen paganama pihta Sloveenia keeles, siis on okei. Kas ta võib selle ka ära? See on, ma arvan, see mingi. Võetakse ära, võetakse ära. Aga mingi siuke ütlen. Ühesõnaga... See on väga veider tegelikult. Muuses Wimbledonis jõudis finaali kõige suurem pahapoist, kes tennises üldse on. Kirjas on. Jah. No, mis ta... selles mõttes oli no, eriti vaata, märkimisväärne. Ma kuulsin kuskil, ta oli, et neid trahve on ikka oma jaogu maksnud. Ma TikTokis, YouTubis tema kohta muud ei näegi. See mees nagu figureerib minu timeline ainult nende jamadega. Aga tal ei olegi neid. See oli elukaim nii-öelda tennise turniir, mis tal oli. No, enne seda ongi ainult üks ropendar. mis iganes toimib. See on tegelikult huvitud. Me oleme niimoodi ropendamist rääkinud tegelikult. See on nagu, see on huvitav teema, sest ma räägin, ma olen ise, see on tegelikult, ma saan kogu aeg pisa puid ka sellepärast, ma olen mingi... Ma ütlen ka, off, enamasti, mina olen tähele pannud, et just nimelt need inimesed, kes, ma ei tea siis, muudavad suhtumist või solvuvad, on naised, kui sa ropendad. Et see teeb siin... Minu arust nagu mehed oma vahel räägivad ropandades hästi palju. No istume saunas, räägime, mingi asi tuleb meelde, kasutame kõiki sõnu. Neli korda ühes lauses, on no, ja päris ja siis, kui sa nüüd jällegi nagu naisega hakkad midagi arutlema. Ja siis ühel vahel hetkel ütlen, kuidas sa päris aru ei saa? No, aga kui vastu pidi oleks, aga võtta, kui naine tõeb sinu muidu kena noor tütar laps, väga viisakas, väga armas, kui sõtab ja siis tuleb, no kuradi, sa oled ikka eriline. Et sa muutud tema jaoks täiesti. Kas ta ka natuke muutub sinu jaoks tõenäoliselt? Jaa, aga mitte halvemaks võib-olla. Ma arvan, palju meeldimaks. Mitte halvemaks võib-olla. Ma arvan, et vau, sellist sõnad, kuuled. Jumal äge. Ja see on, vaata, see on see ka, et vaata, ma tean, Comedy Estonial ka vaata, on alati see, et kuule, tegelikult harimat ja need on jumal ägedad, aga kurad nad ropendavad. See on üks lava. Osa vaata sellest kõigest. Selle ära võtad, siis nagu kaob mingi. Seal muidugi... Saab nalja teha ilma ropendamata. Vaata. Tema muidugi... Tema ei ropenda lihtsalt ropendamise pärast. Ja see ongi vaat sellest, mis rääkisid. Ta paneb selle ropevu sõna täpselt õigesse kohta ja harjutab selle läbi ja vaatab, kus toimib. See ongi see kontekst. Ja see lisab võrts juurde. See peab olema seal. Kui see ära võtta, siis ongi need mõned, kes kommenteerivad selle YouTube'sid. Üks nii-öelda maailmakuulus ju stand-upi mehi, kelle järgi kõik ülejäänud õppisid ja lapsepõlves kuulasid ja ma räägin nüüd siin juba nagu väga vanast generatsioonist oli Bill Cosby, kes kunagi ei ropendanud. Ma vaatan, mis temast sai. Ma näeme. Aga võtse ongi, sa ei saa usaldada. Oleks ta ropendanud. Just näe, jõuame tagasi ringiga sinna. Ära usaldab endagi see ropendanud. See on päriselt. Isegi Bill Cosby. Ja. Ei, no kuule. Ai. Nii. Paljud kirikuõpetajad. No. Studiust välja ja sada roppu sõna. Aga kui tulla tagasi nüüd nagu selle nende kaamerat võrde. Nüüd mis, üks asi, mis ma villas tegelikult nüüd nagu aru sain. Räägi meestel, mis on villa. Äkki meil teame, mis on villa. Me käisime Türgis filmimas saadet. Kuidas läks? Kas see nüüd on purgis? Selles mõttes filmitud või? Jah, kõik on vaja. Mis edasi juhtub? No selles mõttes, mis subscription ja montaaž ja voiceover ja sõidame. Ongi nii, jah. Lahe. Väga, selles mõttes praegu on tegelikult isegi suurem töö ees, kui nagu vist järgi montaaž. Ma ütlen aus, et montaaž on see kõige mõnusem osa, jah. Et see nüüd hakkab närva sööma. Me koha peal tegime selle asja natuke selles mõttes lihtsamalt. See mustad reaadelid. Kaks monteerijad kaasas, kes nagu panid põhimõtteliselt episoodid kokku ära. Aga nagu saab väga toore versiooni. Ja nüüd siis lendavad kaks tükki veel peale. Ma loodan, et see tuleb ilus. See saab ikkagi anda mingi standardi ette. Meil on ka mingid teised saated sellised,
mõtled Rannamäe peale ? ei , ma ei, isegi ei mõtle kellegi peale praegu , lihtsalt ma loodan , et annab nagu standardi , et noh , et mis on nagu potentsiaal , mis on võimalus , eks ole , onju . siis võib-olla teistel ka natukene lööb natuke , et tuleks , et särama . kas te droon , mõni droonikaadar ka on ? ikka esimene šot . päikseloojang ja värgid . Te ei teinud ju nalja , seal on iga režissööri , helitehnikud , kõik täis laks . see oli full on , selles mõttes see nagu , see ongi see , et võib tunduda , et kas keegi sai raha kätte juba ? naljavennad läksid nalja tegema , aga . ma ei tea . see on sisuline . nüüd on telefonid on väljas . veel alati ei kuule . ei tulnud kokku praegu . Tarmo , mida ma rääkida võin ? aga lihtsalt see on see , et vaata , me olime nagu saatejuhid , onju . ja nagu otseselt vaata , me ei ole tegelikult sellist asja nagu nii suurelt nagu teinud , onju , kaamerate ees eriti , et okei, me teeme siin reaktsioonivideod ja mingi podcast'id , onju . et sa oled siin , sa esined veits , sa väsid ära , aga nagu seal alati , see asi lõppes , iga päev sa oled nagu täiesti nagu mentaalselt läbi . Kuidas teil nagu on , et kui see kaamera nüüd ära välja lülitab , onju , et kas te tunnete sellist nagu mingit suurt pingelangust või kas te jätkate samamoodi ? ja see on päris intensiivne mõnikord , sest et meil on need reedesed saated , me salvestame neid päris mitu tükki ja näiteks kui on mõni selline erisaade või aastavahetuse saade , mille salvestus kestab hommikul , ma ei tea , 8-st õhtul kehvemal juhul 12-ni üheni . no sa teed ühe , sa võid ka ühe pooleteisttunnise aastavahetuse saate võid salvestada terve päeva . seal on kuus inimest või kuus elementi ja 25 inimest . ja siis sa lõpetad , noh , televaataja näeb lõpuks seda poolteist tundi , onju , ja võib juhtuda , et see kõige viimase asjana , mis sa üldse salvestad saate alguse tere õhtust kõigile . mis tähendab seda , et sa pead umbes kell 12 öösel tegema , oh yeah , nüüd läheb andmiseks . ja kui see saab läbi , siis mikrid kinni , kaamerad kinni ja siis on ju ikka täitsa kott . Siis ei ole midagi , sul ei , noh , see on ikka . kuidas sa , milliseks sa muutud , nagu sa oled nagu , tahad . agressiivseks . oled agressiivne . hakkad kohe karjuma . kuidas sa diilid sellega nagu ? Lähed koju magama . ja , aga ta ei lähe nii lihtsalt maha ka . selles mõttes , et sul tuleb pingelangus , aga mingi surr on ikka sees , et sa mõtled teel koju , noh , kuidas läks ja . ja kuidas Oksid nüüd , ei , mitte seda , aga et kas oli olemas , aga ta kuidagi jääb sulle sisse , et ma kujutan ette igasugustel , kuna me teeme seda iga päev , eks ole , siis igasugustel sportlastel , kes iga päev nii-öelda esinevad või näitlejatel , kes iga päev on laval või kontsert või mis iganes inimene , kes nagu esineb ja teeb seda igapäevaselt , siis kõige keerulisem asi ongi see , et kuidas sellest välja tuled . muidu sa oled seal kogu aeg sees ju , et kuidas sa selle laval olnu nagu ja järgmise , mis tuleb , vahepeal ära unustad , et sa päris mõtteid ka saad nagu mõelda . et mul on ja meil on päris , no sul on poolteist tundi on sihuke nii-öelda maha laadunud . mul on nüüd nii , et kuna ma elan linnast natuke eemal , eks ole , 15-20 minutit saad autoga sõita , siis on väga hea , no korra lihtsalt vaikuses lähed , see nagu laeb maha . sa oled see vend , kes sõidab , keerab raadi kinni ja mõnikord ma panen mingi mõnikord ma panen lihtsalt mingi podcast'i käima , mingi spordi podcast'i , mis viib mõtted eemale . tundub , et mitte meie podcast , me oleme viimasel kohal . Sorry , poisid . aga see teema , Andrei , ma rääkisin , võib-olla mehed ka teavad , kaks legendaarset helimeest nagu Ženja ja Anti , kes teevad Eestis hästi palju mängufilme , dokumentaale , kõike . ja siis me rääkisime , paadi peal olime , rääkisime juttu sellest , et ta küsis , et kuidas on vaata nagu meie elu , mida me teeme ja blablabla , rääkisime kõigest sellest . ja siis ta ütles , et see Žen on nagu vene mees ka , ütles , et Robin , et on väga vahva , mis sa teed . aga ära unusta ära seda , et kes sa päriselt oled . seal on see , et ta ütles , et ma olen hästi palju nagu näinud ja koostööd näitlejatega , igapäevaselt koos kokku nendega puutunud ja nad ei tea isegi enam , keda nad mängivad ja kes nad on . ehk siis sa nagu tegelikult päeva lõpuks sa lähed koju , tal on , mängib ühte rolli , ma ei tea , 100 etendust . Sa mängid selles filmis seda inimest , sa oled selles näidendis jälle uus inimene ja lõpuks sa ei tea , kas sa tegelikult nagu , mida sa tegema pead . see on oluline ja , et kui sa kaotad iseennast . Näitlejatel ongi , ma usun , palju keerulisem , eriti need , kes eriti tõsiselt asja võtavad . aga see , kes on teinud 20 aastat õnne 13 . ma mõtlen tõsiselt selles mõttes , kes noh , mõned vennad teevad ühte sama rolli igas filmis ja mis seal vahet ei ole , teen nalja või olen hästi tõsine ja kuri , onju . aga mõned inimesed teevadki väga-väga süvitsi seda ja siis see ju kuidagi jääb ikka sulle sisse .
aga oluline on selles mõttes igas mõttes jääda see kõige mõttetum või noh, see palju kasutatud lause jää ise endaks. Viitsi kuulata enam. Jää ikka ise endaks. Ja aga need inimesed, kes mingisuguse avalikuse ees on, peavad jääma. Et lõpuks sa nii-öelda kaod sinna sisse ära ja mis see lõpuks siis oluline on, kes sa oled. Et see kaob ära. Et ma arvan, meie nii-öelda tugevus Robiga ongi see, et ja Piretiga, et me, kui me esimest saadet läksime tegema, siis me olimegi need inimesed, kes me praegu siin oleme. No. Et ma ei ole see, et me ei osanud veel väga hästi, nii hästi kaameras olla, see oligi nii-öelda selle osa, see ei olnud mitte näitemängu, et see nii oligi ja see samamoodi arenet see kaameras kogu aeg. Ja. Ma kujutan, et kui me esimese saate käima paneme, siis natuke näbi küll vaadata. Mina siis häbi on. Sa olid mingi 10 kilo kergema. No sellepärast on häbi. Kui sa sain nii madala kaalu, kui üldse mingi keles sai. Mul oli häbi natuke. Ja teisest episoodi tahaks näha küll. Ei ole mõtet. See oli hommiku esimene tegelikult. Hommik, see oli veel vara hommik, näevad paistis, keegi magand öösel. Hommik oli. Minu meelest oli ka väga tore. See oli väga tore. Ma isegi käisin selle väga. See oli mu esimene vist selline tele... Mis sa tegid seal? Sinuga olin ju. Mis me tegime? See oli see aeg, kus hakati... See oli see aeg, kus hakati nii-öelda nagu... Mahitsi see. Ma loodan, et see ei solvu, aga nagu nii-öelda YouTuberit ajastu, eks ole, inimesed tulid ja hakati YouTuberit telesse tooma. Sisuliselt oligi sama aastana. See ja järgmine aastas tulid küll. Ja siis, noh, et kes need tegijad on ja meil toimetuses... Noh, üks esimestest oligi see, et nüüd proovime seda, sa tegid mingi mussi värki ja see oli hästi lahe. Mahitsi promo oli ka minu no, vast, vat. Ja siis ma mäletan küll, et siis ma kuulsin esimest korda, noh selles mõttes nagu nime, et see Vaakin on mingi tegi. Ja siis mis selle aja, 2008 lõpet, mis lood selle ajal aktuaalsed olid, mäletad sa või? Sa mõtled muusika pala või midagi, et või sa üldse... kuidagi nagu mul on ära mõelda, ma vaatan mul on 2018 mul on nii pahasti nende selliste paari aasta taguste mäludega, sest kui sa võtad saate nagu nende arvu, meil on ma ei tea, palju on saate 1000 veel täis ei ole, aga nagu kui sa nüüd lood kokku, siis väga palju alla ka ei ole. No meil oli mingi umbes 180 või hommikus minu arust 100 ei 180 saanud olla umbes 120 hommikus ja ma arvan mingi 650 õhtus, pluss veel reede õhtud, mida on ka siis nüüd mingi üle... Noh, siis võta enda eelnevad need radarid ja mis sa oled teinud. Noh, seda ka. Selle mis nagu kokku, et oleks ebatõenäoliselt, kui mäletaks, mis oli 2014 aasta oktoobri krimis. Ei ole võimalik. Õhesõna ma tahtsin öelda, et miks sa mulle meelde jäid. Ma mäletan mingisugusest koosolekult, et noh, see vaakin, kes ta siis on. Et YouTuberid on igasugused. Enamus on need, kes lihtsalt räägivad, eks ole. Aga sa oled päriselt antekas. No selles mõttes sa tegid päriselt muusikat, sa saidki läbi selle muusika tegemise ju tegelikult tuntuks, eks ole. Sul on mingisugune anne, no sellest peab rääkima, andekaid inimesi tuleb telesse tuua. Et need vennad, kes lihtsalt räägivad, neid meil endal teleski. Keda sa silmast pead? Kas räägid minu praegu? Ei. Ma oskan klaverit mängida natuke värki. Ma ei mõelnud mitte kedagi nagu selles mõttes otseselt, aga kui sa oled nagu telesaatejuht, siis sa tahad ju millelegi oma intervju nagu kuskile panna, eks ole, et sul on millest rääkida ja vaadata nii-öelda alt üles, et see, kes lõpuks ju telesse tuleb, see peab olema mingis mõttes eriline inimene. Ja olge maus, kui sul ei oleks midagi öelda olnud või sa ei oleks nagu kuidagi välja kandnud, siis siin rohkem ei oleks kutsutud tõenäoliselt, vähemalt lähiajal, nii et järelikult. Toimis. Sinus ikka oli midagi, ütle midagi ilusat välja. Ei, no palun väga näe, mees tuli esimest korda hommikusse ja näed. Vaata, kus me jõudis. Kuidas mina tegin Andreise vaatama? Mina kutsusin. Robi, et sulle meeldi tuletada, mis 2018 aastal nii. Hea muusika oli, siis selle 2018 aastal oli Drake ja Post Malone aeg. Ja Dua Lipat ka natukene. Aga Drake lauluga God's Plan, siis on Post Malone Rockstar, Post Malone Psycho ja Drake In My Feelings. On ja Andrei, mis sa tegid selle? Ma tegin YouTube vist. Laulu. Tolla ajal veel ei teinud. Yeah. Tolla ajal ma olin suht alles värskelt nagu niimoodi. Ma võtsin, need olid kõik need coveri ja need asja ajad, kus ma lihtsalt nagu veits testisin. Aga mõtled, mis on 600-700 saadet? Õhtuleks kujutada. See on ebareaal. Ja mis kuridi külalisetel käinud on ka. Ma vahepeal vaatan, et kõige nagu... Siit ja sinna nagu külalised käinud. Nii erinevad valdkonnad. No, kuidas sa isegi nagu valmistud? Ma saan aru, vaata muusikutega on võibolla vahepeal lihtsam. Aga kui sul tuleb mingi kuredi, ma isegi tea, kes nagu
kuidas, no, kuidas siis ikkagi valmistada? Ühel päeval reviewid neid, vaata neid ulaka kaunitarid, neid tildosid. Neid, järgmisel päeval räägid Arvo Pärdiga. See ei pruugi üldse erinevate päevad. Saates ka, vaata. See võib olla kaks minutit hiljem. Ja me oleme paar korda oleme vist ikkagi, kui taiva ka saate lõpus kaamera jääb kinni. Kurat, need tildad tulid ikka liiga otsus. Tildad on ägedad. No. Aga esimest korda, kui sa said eetris teha ja tundsid, et no, mitte keegi ei ole niimoodi tildad. Ja mul oli nii, et ma mäletan, et meil oli vana stuudios. Ja siis ma ise peas mõtlesin, et kuidas ma selle teen. Et no, siis on nagu erinevad mingid uued, mingid no, tildad, mingi vibraator, tehnoloogi ime, värki, särki. Ja siis üks vanakoolikas on, mille lööd laua küll kinni, on ju ka kuskil väga populaarne. Ja siis ma seda kohe laua peale pand, ma lõin selle endale siis. All oli väike taburet, ma lõin selle küll kinni, kus ma hoitsin mingid asjad. Ja siis oli see, et no, midagi on ju veel. Ja siis ma mängisin nagu lolli, et... tõmban koos selle tavule, siis see siia kinni, siis ma labasin selle kuidagi siia laua peale ja siis lõin kinni. Aga ma ütlen aas, et neli korda on see üks tore kaupus, me külas käinud ja neli korda on kodulehti umbe jooksnud pärast. Meil saadet ja need on ikkagi, see ikkagi, see on nii hästi peale läinud, et pärast seda on tildobot tühjaks müüdud ja hästi palju kuuliseid lapsevanemaid. Mis on õhtu selline vaadatavus, et on keskmine? Bro, ma ei tea, mingi... Keskmine on mingisugune, no igapäevaselt, ma arvan, mingi 70-80 tuhat on nii-öelda siis keskmine, tunni, tunni keskmine. No, 70-80. Tipud käivad seal saja peal, on ka kehvemaid päevi. Vaata, meil on selles mõttes keeruline või päris raske kellaaeg, et meil on aktuaalne kaamera alati vastas. Ja meil on TV3 nagu mingisugune iiglane alati vastas. Ja meil ei ole nii, et meil on korra nädalas. Meil on iga päev erinev vastaneks. Siis see iga päev pead nagu kogu aeg. Ja, no, natuke sõltub. Ja, aga lõpuks kuidagi on läinud niimoodi, et kui hooaja algused on see huvi nii-öelda mõndade teiste saadete vastu suurem, siis lõpuks inimesed tulevad ikkagi õhtu juurde tagasi. Sa vaatad üle, mida uut on tulnud. Ja. Et see oleneb nädalast, oleneb saatest. Meil on need reedesed saated, siis on saate natuke teise formaadiga, siis on natuke teine publik. See on sellist olla. Kas reede on kõige vaadatum? Sa mõtled... No, kui nädala päevadest rääkides siis. Ei, see täiesti oleneb. Vaata, meil ongi igapäevane. See ei ole mingisugust nagu loogikat. Mõni reede on väga vaadatud, mõni esmaspäev on väga vaadatud, mõni teisipäev. Kõige rohkem sõltub ilmast. See sõltub ilmast, suvel ja see sõltub sellest, kes meil nii-öelda ees on, liid, kes meil järel tuleb. Hästi palju erinevaid faktoreid. Me oleme mõelnud küll, et noh, nii palju versioone peas läbi et, ja proovind ja katsetanud ja lõpuks saanud aru, et kurat teab, millest see kõik sõltub. Mm-hmm. Kui palju teil ise nagu just nagu... toimetusliku poole pealt nagu kaasa räägite, et kui, mida me saates tegema hakkame või üldse räägi? Kõike. Meil on ikkagi selles mõttes ääretult tublid toimetajad, kes tulevad meie juurde teemadega, aga meie ütleme siis, kas need sobivad või mitte. Ja siis, ja kui me teeme, siis kuidas me teeme, et see on ikkagi väga ühine koostöö, aga mitte ükski teema ei tule nii, et ma istun maa ja siis mulle öeldakse, et siin on küsimus, et tee, et ei. Meil on, selles mõttes meil on, me hakkame ikkagi, me hakkame kell 10 pihta. Noh, kell 5 õhtul on salvestus, aga nagu selle konkreetse kella viiese salvestusega me hakkame kell 10 pihta ja siis kõik need tunnid, 7 tundi, mis seal on. Me ikkagi tegeleme nende teemadega ja mõtlen välja, kuidas seda üles ehitada. Hooaega pausil uus hooaega pihta, me hakkame ettevõimistus. Ma vaatasin, et mul on telefonis endal 10 sellist teemad, mis ma olen suve jooksul silma jäänud. No, mina käin need välja, eks ole, mis ma olen suvel näinud, aga toimetaja, nagu see on igapäeva töö, ta peabki leidma neid ja otsima ja võib-olla neid leitakse kohtadest, kus nagu sa ei oska otsida. No, sa ei lähe, ma ei tea, elu 24 esilehel ja võtta selt seda esimest teemat, sest see kõik juba loevad sellest. Et see pigem on siuke, et kuskilt majalt ja nüüd tuleb. Ja me ei saa ka niimoodi teha, et kuna see saade midagi teha on nii meie nägu, nii-öelda meie kolme nägu, siis me ei saa kuidagi teha teemasi, millega me ei ole nagu kursis, eks ole. Me ikkagi paneme oma näo sinna vahele ja see peab olema selline ühine koostöö ja see, noh, sellepärast ta meil toimibki, et ma arvan, et me olemegi kõik, kes iganes nii-öelda kaasa löövad, oleme täiega seal. See on nagu suur vastus, täpselt samamoodi, nagu meil on ka vaat see nagu villa projekt on ja kõik on alati ütled, me teeme seda nagu, just kui see nagu, noh, projekt on ja me oleme kõik seal koos, me teeme seda, tada, on ja. Aga kõik on mingi, see on teie saade, siis ma nagu, no ei ole tegelikult, aga samas hakkad mõtlema, et okei, et meie nagu alustasime sellega, et selle mõttega, on ja me oleme seal, me oleme saatevi, et me hakkame seda, ilmselt
nagu korralikult promoma ka ja läbi mõtlema. Maksuametil on selle jaoks väga hea termin tegelik kasusaaja. Selle mõttes, et kui selle OÜ lõpus on, kui selle OÜ lõpus on selle see tegelik kasusaaja sinu nimi, siis võid öelda, et on sinu saade. Ja kui läheb allamäge, siis on ikka sinu saade. Eks see ongi vaata, et nagu igas olukorras sa pead olema nagu see on meie väike, see on meie väike beebi. Yeah. Et sa pead olema, iga asi, mis sa teed, sa vastutad selle eest, kas on hea või halb. Eks sa tead, et kui midagi sa ikka perse keerad, siis on ikka, see on no sinu sinu pead ostama. Lõplikult nagu rääkides õhtusaates, siis see on kanali saade, eks ole. Ja, aga selles mõttes ikkagi teile, juba no, ülevalt alla, kuni meie nii-öelda lõpuni, mis iganes, assistendi grimeerija või helimehe või kelle iganes lõpuni välja. Ja, kõik mingil määral vastutavad, nagu... iga üks peab vastutama ja neid mutreid on räigelt palju, mille peale võib-olla tavainimene mõtlegi. Et on, juba tähele. Siin sa näed, sul on ju inimesed kaamerad asjad, mitu inimest, et noh, meil on telesaade palju seal veel neid siis on. Et neid on ikka väga-väga palju ja noh, nägite ise ka, et ega ma ei tea, kes teil nõuandjad olid, aga ma kujutan ette, et võib-olla alguses oli ka mõtted, et noh, lähme teeme kahe kaameraga või kolme. Lõpuks saad aru, et kurat, igal nurgal on järjest vaja juurde. Isagi kahe mõtled küll, mis ta ära on. Ei, midagi. Et tegelikult on ikka väga... On neid, kes proovivad kahe kaameraga. Lähme teeme vee peal võtteid raisk. Ma ei saa heli kätte. Okei, kui sa heli saad, saad aru, et video... Mis juksed asjad on? Neile peale väga ei mõtle. Aga ja kui sa võtad inimeste hulka, siis sa hakkad mõtlema, et no, mis see on? See operaatorid, helimehed on ju. Ja siis, aga kui sa hakkad need, paned nimekere kokku, keda jõulupeole kutsuda. Väga reits. Siis vaatad, et... Pagan, et kui 30 on juba täis, et pole nagu... Kurat, see meil on ka meil ju. Kes see meil siltse? Ta ilma temalt aga ei saa. Pole alustanud. Aga nagu, meil ka nagu see kogu see crew on nii palju inimesi lihtsalt. Nii palju inimesi, aga lõpuks ongi see, et kui sa ise teed seda, nagu sa oledki selle nagu nägu, eks sa pead vastutama. Ja nagu ma ei kujutaks ette ka, et nagu õhtud ilma teietana ja piretita. Nagu ma ei näeks seda. Ja siin kohal ma lihtsalt ütlen ka, et nagu... Top Gear on ju väga edukas pärast. No, jah. No, ei olnud. Ma ei tea. Ei olnud. Pigem, no. Räike prügi. Oli prügi. Aga jah, et selle... Ja siin kohal ma lihtsalt ütlen, et kui ma nagu telekat vaatan väga vähe, aga kui ma vaatan, siis ma vaatan õhtusaadet päriselt. Ja tõesti nagu te teete väga ägedat asja. Ja mis mul on kõige rohkem meeldud, on need, mis teil YouTube'iga lähevad. Need igasugused challenge'id. Mm-hmm. Ja nagu see on tõesti äge. Tarmo kogu aeg räägib, kurat, sellist tööd ma võiks teha. Sellist tööd ma võiks teha, võiks käia ringi. Kuidas teil nagu, kas see on ka selline asi, mis te nagu teie mõtlete või teie näete mingisugust asja või toimetajad pakuvad välja, siis te olete jälle, et tava ei teeme. See on jälle samamoodi. See tuleb mingi kliendid, kes tahaksid nii-öelda nende ettevõttes, väike mingi promo tuleb sinna. See on nagu sisuturundlik. Ütleme nii, et ta ikkagi selles mõttes meile saab osta lugusid. Eks ole, mingi, kellel me külas käime, ei ole. Sellepärast, et meil on suur aga. Meie otsustame, mida me teeme seal. Mm-hmm. Eks ole, et mõned ettevõtted on jäänudki käima, neil on meeldinud, see mõni ettevõtte on lootnud midagi muud. Aga meie selle sisu, mis me sinna väiksese videoloosse paneme, selle me mõtleme ise välja. Mm-hmm. Et selles mõttes toimetaja või pakub tavaliselt mingi idee, aga lõpuks see, mis see senaarium on selles loos, selle me mõtleme kolmekesi alati. Mm-hmm. Kui sul on nagu Samsungi telekas või mis iganes see firma on, eks ole, siis me ei kiida seda, nagu seda telekat, et see on vahva teleks, vaid see võib-olla nali on selles, et siia teleka peale ilmub mõni tore video või pilt on ja midagi hakkab juhtuma. No just, meie mõte on see, et kuidas sa teed, nüüd ongi küsimus, kuidas sa teed selle müügiloo nii, et see ei näe välja müügiluuna. Kuidas sa teed? Kogu aeg. Enne, aga Andrei, see on täpselt sama, mida me teeme näiteks siin, kui meil oli näiteks mingisugused ettevõtted, siis samamoodi, kui sa ei ütle, et minge nüüd tehki LHV-se pangakonto. See on parim pank kevär. No sa ei ütle sellest asjast. Me tegime selle väga kuulis. Kuigi sa seda just tegid. Vahepeal toimib ka niimoodi. Vahepeal toimib niimoodi, et sa peadki ütlema. Ei, me oleme seda ka käinud. No ütleme nii, et me oleme neid ka teinud juba, me arvame mingi paaris või rohkem. Ja on toiminud. See mainisid midagi nagu valesti ka läinud või nagu, et firma ei ole rahul. Mis nagu... Mis firma oli? Mitte, no, sa võid öelda. Kui selles üks ettevõtte oligi nii, et me mõtsime, et me teemegi pulli, et kuidagi mingi tõukeratas oli või? Või see oli elektri tõuks? Jalgratas. Või oli jalgratas? Sa mõtled seda sinist jalgratast?
ma ei tea, ja siis midagi seal oli ja siis ma mõtlesin, aga selle saate osta sealt. Ma mõtlesin pulli pärast, et teeme siis natuke nagu teleturgu, aga what the fuck. Ütlesid teleturgu. Ja siis nad olid, miks te tegite sellise asja. Ja, ja kui me ütlesime, teeme mõtlesin, nagu... Mõtlesin 18 korda, et mingi ostke see ratas sealt ja teile, teile meeldi. Ja nemad tahtsid siis, et ei oleks vastu, nemad oleks hästi varjatud reklaam. Oleks varjatud reklaam. Ja, ja siis kui tegime varjatud versiooni, siis kuule see ikka ei, ei, ei klapi. No ja sõnaga, et... tegelikus on see, et see meie eesmärk on, et oleks nagu pulliseks ka, lõbuseks ka. Yeah. Et see, kui seal juures on natuke nagu väike nagu mingisugune promo, siis peab sellel kindlasti olema ka mingi tegelik väärtus inimese jaoks, mitte lihtsalt ostke see telekas sealt, sealt firmast. Mm-hmm. Et see on, see on ikka nagu endal võib ka lõbus olema. Mm-hmm. Ja me oleme ikkagi päris palju öelnud Joana ka, et, et kui sorry, et tõesti, no, et seda ei saa teha. Jah. Ärge pange pahaks, te olete lahe firma, aga me ei saa seda teha nii, et see ei oleks teleturg ja sellel ei ole mõtet lihtsalt. Lõpuks on oluline ikkagi see, mis sa eetrisse paned, et see peab olema hea. No. Ma just mõtlesin selle peale, et nagu kui sul vaatajal on nagu igav seda vaadata, et sa lihtsalt räägid rääkimise pärast, et see endal kaab see nagu fun ära, siis tegelikult see nagu ei ole mõtet väga teha. Kuidas, mis te tunnete, et kas see nagu televisioon nagu veits on selline, kus te ei saa võibolla teie nagu päris seda loomet nagu näidata, eks see võibolla äkki nagu kuidagi nagu hoiab kinni mingisuguses piiris või raamis või? Tead, nagu, meie nagu saade vist ei ole see või ma ei tea, noh, ma ütlen, noh, see meie, on... Kas just, et sa teeksid veel rohkem, kui sa saaksid? Ma ei oska öelda sellepärast, et löö või maha, kõik ideed, mis mul pähe tulevad, ma saan ära teha. Mm-hmm. See ongi see, mis sa ütlesid, et meie saates ongi. Sa ei saa aru, kes sul tuleb lõpuks, sul on nii palju erinevaid inimesi, formaat, asju, on videolood, mis iganes pähe lööb, kui see nagu meile sobib ja meid naerma ajab, siis me saame seda katsetada. Ja, ja noh, reede õhtud ja kõik, me oleme ju ühes koos välja mõelnud need, mis seal siis nagu tehaks, et me ei ole ju sisse ostnud formaali, me oleme ise mõelnud selle asja välja, ise mõelnud või otsinud need toredad mängud, mille ta me teeme ja me oleme, teeme neid ainult selle pärast, et me ise viitsime neid teha. Selle pigem peale see ka, et me oleme nüüd naljaga pooleks teinud reklaamiagentuuri tööd kolm aastat. No, et, et see ükste puhas ei ole mingi makstud teema, see võib olla lihtsalt mingisugune teema. Kui sa räägid videoloost. Videolugu või tegelikult ka nii-öelda stuudiolugu, et sa pead selle tegema nagu, nagu lahedaks, et sa võid sellest ühest, ma ei tea, mingisugusest chakra joogast rääkida, lihtsalt istume ja räägime. Samas kui üks vend on ikkagi nagu no, suhteliselt nagu veidras asendis, teeb suhteliselt veidrat asja ja saab seda kõike näha koha veel, keegi oigab kuskil mingi mölge, siis see on palju lõbusam. Et sa pead meil välja mõtlema. Kord, ma ei tea, kas te kindlasti paljud ei ole näinud, aga osad võibolla nägid ka. Meil oli, ma ütlen selle nüüd välja, no. Meil oli... naiste, nii-öelda nende alumiste lihaste treenimiseks oli välja mõeldud app. Tupe lihaste või? Jaa, no sa ütlesid välja see. Ma ütlesin välja. Ja siis see oli siis nii, et paned mingisuguse anduriga asja endale sisse, siis tupe lihaste treenid, siis on see app peal jookseb, noh, nii-öelda vana Mario mäng pead hüppama üle. Vajutad, aga mitte mingi lind lendab, eks ole. No kuidas sa selle ära teed? No ma ütlesin, et meil on ainult võimalus, kus me selle ära teeme nii, et meile tuleb üks naine siia eetrisse ja siis ta mängib seda. No. Sõnavates mõttes, meil meeldet, oligi, meil oli massaasitool, oli mingisugune mitmel, no sest see on väga oluline asi ka mitmelapse emale. Ja. Ja siis ja. See mitmelapse ema oli seal ja laivis mängis nii, et väe. Kuule, see tagant järgi praegu palju aga nagu... Aga no, see ongi see, et saad aru, me ei ole, selles mõttes ongi see, et me ei ole lihtsalt ju saatejuid. Me oleme kõik seal kogu kambaga ikkagi mõtleme, et kuidas me teeme nüüd sellise saate, mis oleks nagu üli äge. No. Mm-hmm. Ja me saamegi neid piire ise paika panna ja nihutada. Yeah. Kui meil on vaja laulda, no, siis me laulame kumbki eluski. Kui on vaja, siis me teeme seda. No, kui on vaja mingit, ma ei tea, proovida stand-upi näitlemist, ma ei tea, ronimist, plahvatamist, mida iganes, me saame seda kõike teha. See ongi see, mis on meie nagu selline ja, Eestis vabadus, on nüüd tegijaid on nii palju, et me ei pretendeeri ise selle tegijaks olemisele. Me läheme õppima selle tegija juures ja näitame, kui halvad me oleme. Siis see hoopis tõstab seda tegijat, sest on, no, ta on väga hea. Kas sa saad aru, et lihtsalt nad ongi nagu meie, no? Kas see on sama asja, mida me teeme, see on Eesti spordis praegu? Jah, nagu me täpselt samamoodi, nagu, okay, me ei ole veel mingisugused sellised erinevaid väga palju asju teinud, mm-hmm. aga neid spordis täpselt samamoodi. Noh, sa lähed ükskõik, mis spordialasse, no me oleme sellised, me oleme spordivennad, aga no ilmselt me oleme seal trashid. No nii kaua, kui on golfis kaigas, nii kaua selle mõttes spordipoisid, mitte golfis. Tuleb nagu mingi prof õpetab meid veid, see nagu sa näed, kes on nagu ka vaatatud äge content ja see on nagu tore. No ma ei tea, kas ta olete näinud, aga me käisime Epp Mäega, käisime maadlemas. Ja ma mõtlesin, no me oleme sitkad poisid küll, noh. Ei ole. Ja aga vahe meie saatega on see, et teie maadlesid Epp Mäega, mina maadlesin otse-eetris 10-aastase tüdrukuga.
Eppmäe, aga sul olid samad riisid seljas. See on nii aega. Sa hakkasid mainima ka, sul tulevad igas mingid lood meeld. Mis on veel sellised ägedad seigad, mis sa nagu võibolla saates... Meil on, see on täpselt see küsimus, kui sa küsid, et ütle, läheks lahe lugu, mis riohtud on. Kui sa hakkad nagu nüüd mõtlema, nii ma mõtlen hea asja välja. Ja tühi. Ja nüüd on läinud. Aga meil on... Me ei mäleta tõenäoliselt enamasti, mis kes eile eet külas oli. Selles mõttes ei ole kellegi nagu halvasti mõtlema, vaid meil lihtsalt ei ole võimalik seda. Seda massi on nii palju, et sa ei suuda seda lihtsalt peas hoida. No sul on iga nädal on ju... 15 pluss inimest, jah. Mõni külal on 20-kesi. 20-30 inimest käib läbi, no ei jõua. Kuidas teil need inimesed nagu... Need inimesed ju ilmselgelt korduvad mingilt hetkel. Jaa, see on juba korduvad. See on okei, see on okei. Üks tüüp võib rääkida tegelikult ka mitmel teemal, et see jooga ja tantra ja Tiitro Fiima võiks olla. Tal on erinevad teemad, ta teeb seda mingisugust kiigu joogat käisime tegema videolooga, tuli küll rääkis, ma ei tea, kakao joomisest. Ma isegi ütleks, et jah, kõige toredam on see, et Eesti artistid ka, kellel ju iga aasta midagi tuleb, eks ole, või mitu korda aastas või kes näitleb ja laulab ja kogu aeg on midagi, millest rääkida, siis nad on tulnud kaasa meie ideedega, noh, teha midagi veel mingi, meile mingi ka. Challenge ja mingi mäng või? Meil oli juba mida Lepland ei ole meil teinud. Selles mõttes, heas mõttes, mees tuleb alati kaasa, ükskorda oli tegelas kuju ise oma selles videos, kes ta oli, mängis mingit Briti saatejuhtiks ole, siis ta oli see. Tegi meie stuudios endale video. Siis ta tegi seda, oli kõrvaklapid kõrvas, käis My Fitnessis ringi. Varjatud kaameraga me andsime talle ülesandeid. Seda tegi, mis ta veel teinud. Ja nüüd me oleme ikka, green screen ees on mingid asju teinud. Green siis ta on teinud selle emotsionaalse interviu, et nad pead vastama, aga nüüd hakkan nutma. Tegelikult on see... Mees on nagu ise ka paneb ennast proovida. Mis minu mõte alati muusikutel on see, et sa oled nii andekas, siis näita seda andekust. Me ei viitsi rääkida sellest, millest see lugu räägib. Ega sa ise ka ei viitsi, kui ma küsin sugu, no millest see lugu räägib? Ma ütleks niimoodi, et loomulikult sa ja räägid sellest, millest see lugu räägib, see on fine. Ja, see on osa. On ju. Sa teed seda tõenäoliselt juba hommikust saati, sa käisid hommikul, käisid Maihid, siis käisid Elmaris, eks ole, ja siis sa jõudsid, õhtul jõudsid meile, eks ole, et selle loo sa ära rääkis, see on fine, see on siis oma vaheline kokkulepe ja sellest peab rääkima ja see on ka oluline, eks ole. Aga televaatajale midagi juurde panna, siis alati tuleb nii-öelda ühes koos mõelda ja nagu mis võibolla paljudele tuleb üllatuseks, aga enamasti me ikkagi ju inimesele helistame ka, et kuule, see kui idee on, mis sa arvad. Et see ei ole päris nii, et me hakkame mune ja näkku loopima ilma, et sa ei ole öelnud, et mulle võib asju näkku. Kuule, aga see, mulle jäi kõrvu see varjutud kaamera teema, et sul on kõrval kõrvas ja siis teed mingid asju. Aga üks asja võiks ju tegelikult teha nagu niisama ka mingi hetk. Mis mõttes? See meie video. Tehtud isegi mingit saadet. Kunagi oli saada, jah. Seda juhtis keegi räpparitest, kui ma ei eksi. Äkki... Võimalik. Aga ta oli punkt siis Eesti versioon. Aga tead, enne kui sa kihutad seda tegema, siis ma tulen tõenud maa peal tagasi jälle tehniline lahendus. Selle jaoks on vaja nii palju tehnilist nagu lahendust. Meil on mingi 8 GoPro-s seal ja kaameramäed. Ja toona ei ole neid rode häid mikred, mis on piisikselt ja ilma juhtmata viska kuskile see. Seda ei olnud, siis sa mikerdasid jõusaalis kolmes potentsiaalses kohas, kus Ott läheb. Sinna paned mikri, siis paned GoPro-t, siis sa pead panema kuskile operaatori, siis sa pead kuidagi andma talle nii-öelda filmima meid, kuidas me anname talle juhendit läbi telefoni, et see oleks natuke visuaalselt kena. Siis pead inimesed nõus olema. Inimesed peavad nõus olema, keda sa näitad. Nii-öelda ma näitan siin, on see okei või? Ja siis tuleb... Siis keegi, ei ole. Ei ole, kui sa selle ära küsid eestlase käest, ta ütleb sulle kohe, ei ole. Ja ütleb, siis paned paper ette panema, ütleb, et näe, peal olen kirjuta alla. Okei, pane kohe. Ja see on päris selline tehniliselt ka keeruline. Seda me oleme ise ka siin nüüd viimase aasta jooksul päris kõvasti nagu endal pädevust kasvatanud ja näha on, et tehnika kott läheb pärast suuremaks. Mul ei kadunud praegu entusiasm ära endis. Ei, tehke muidugi. See tundub lihtsalt nii lõbus asi, mida teavad. Absoluutselt. See on väga lahe. Kes on võibolla, kes on nagu selline külaline olnud teil, et sa mõtled, et Perjase seda interviut küll ei viitsi teha, Reisk. Ei viitsi ära teha, ei viitsi teha. Et jätaks tulemata pidi. Ei, nagu lihtsalt, et olen mine ära siit. On sellised tüüpe on teil ka. Ja kuidas te nagu diilite nendega?
Me pigem ütleks nii, et meil on võibolla endal mingisugused suurema teema, mitte eelistused, aga no mis ma olen pädevam, ma ei tea, Jüri on spordis, eks ole, ajakirjanduses ja poliitikas, mul on söömine, eks ole, söömine, sulle muusika. Sulle meeldib multika. Ja kõik sellised lihtsamad asjad natukene, mis ei vaja väga palju kaasama ja Piretil kõik üle jäänud, eks ole. Ja siis, kui tuleb minu nii-öelda mitte eelistustest, vaid minu nii-öelda teadmistest oskused täiesti teise kategooriasse, siis on kaks varianti, kas see tekitab minus räigelt huvi. Noh, kui on ikkagi hea tildolugu, siis alati osalen. Aga ja mitte on... selleks peab kaamerat käima. Osalen. Aga et... ja. Okay, ja, ei, hästi on. Siis saab teine juhtida, noh, selles mõttes, et kui on mingisugused teemad, mis tõmbavad ühe käima, aga teise võibolla jätavad külmaks, sa teed oma need nii-öelda, noh, ikkagi gruppi või kahekesi juhtimised on meil enamasti, et sa teed oma osa ära otse loomulikult ja aga see on jumala vain, et mingi teema pakub ühele rohkem aga see, kus kui teisele. Aga sa mõtled, ma ütleksin sulle mingisuguse inimese. Ma ütlen niimoodi, et küllastus tekib siis, kui sa pead tõesti 2 kuu jooksul 3. korda kellegi vastu võtma. Ah, niimoodi. No siis on lõpuks ja see lühiajaline tülgastus tekib sellest, et mis me nüüd siis jälle teeme suga. No saad aru, et jällegi me ju enamasti ei istu ja lihtsalt ei räägi, eks ole, kuidas sul läinud on. Vaid me ikkagi mõtleme välja mingisuguse asjasu jaoks, mis iganes. Tuhnime läbi vanad intervjuud. Teeme mingid mängu, eks ole, kogu aeg mingid värgid, särgid ja põhjus ka, aga no see põhjus on üks osa pool on ju, ja teine pool on see, mis me siis õhtu saates teeme. Et siis sa lihtsalt, noh, nüüd tahaks natuke õhku anda. Isegi kui vaataja võibolla ei näinud või ei mäleta, et vend on meil või naine või mees on käinud hiljuti just, siis me ise tunneme, et ta just oli. Ja me pühendasime hästi palju tunde sellele, et mõelda, mida temaga teha. Ja kui ta nüüd uuesti tuleb, nüüd on see, no nüüd läbi juba nagu keeruliselt, siis anname natuke õhku. Ja intervjuule eelnevad tunnid me mõtleme ikka samal teemal, mitte me ei istu maha salvestusele ja hakka rääkima, vaid me terve päeval oleme hekseldanud seda. Ja kui sa 3. korda hekseldad, siis sa oled nii kui nii esimesel teise korral ka selle, ma ei tea, tausta ja asjad läbi käinud. Erinevus on muidugi siis, kui sul on nagu mingi rubriik, kus su eesmärk on nagu, et eesmärkile sina, ma räägin Jüri Potšakovist, et kui hea mees sa oled, vaid võibolla Jüri Potšakov tuleb, teeb kord nädalas midagi, mis on täitsa crazy. No, jongleerib. Kujutad, et kahe palliga. Tõeline mees. See, aga ma tahtsin öelda, et mõnikord on niimoodi, et ikkagi on inimesed, kellele toimetatane ka. Me ütleme, et kuulge, äkki tulete kahekesi, kahest piisab. Meil on lühik aeg, tulete kahekesi. Ei, meil on ikka kokkulepe, me käime alati 4. No siis on nii, et tegelikult meil on 10 minutit, sa ei jõua 4 inimesega eluski rääkida. Sa ei jõua kõige käest küsida, eks ole, ja fakt on see, et üks neist 4 on liider, kes niikuni räägib enamus korra ära, siis nüüd ülejäänud 3 lihtsalt istuvad seal. No et siis on see, et ei ole vaja, noh, selles mõttes televaata ei õpi ülejäänud 3 niikuni tundma selle lühikese ajaga. Ja siis on saatevil, on muidugi selles mõttes, see on ka saatevil roll suunatanud ja üritada nagu tõsta kõiki neid inimesest, kui neil 4, siis see peaks olema põhjusega 4, eks ole. Et see on küll, millega me hästi palju nagu oleme õppinud tegelema, et kui keegi pakub, et kuulge, aga meil on siin üks tüdruk veel, on ju, kes pole kunagi näiteks võibolla teleski käinud, aga meil pundisid peab tulema. No nüüd on 2 asja, ta ei ole kunagi teles ka käinud. Ja sul on 10 minutit, see on suhteliselt intensiivne intervju, me ei tee stoppe. Meil ongi 10 minutit, meil on ta live nii-öelda ikkagi selles mõttes, et läheb käima, läheb kinni ja vahepeal ei ole mitte mingi pausi, eks ole. Kui nüüd kellegil, ma ei tea, proteesid suust välja kukku või midagi, siis me... See tegelikult võiks sisse ajada. See peab midagi hullemat olla. Siis on inimene ja siis mul ongi talle 2 küsimust selle 10 minuti jooksul ja ta peab kohe reageerima. Ta ei ole kunagi varem teles olnud. Võibolla ei ole ka selline inimene, kes väga palju on elus esinenud. No nüüd hakka rääkima. No nüüd ei tule nagu äkki. Ei tule. Ja siis pärast mõtled, et tegelikult halba valgus jääb ju tema, sellepärast, et tema sõber ütles, et ta peab tulema, võibolla ise väga ei tahtnud, eks ole, ja kogu see värk jääb selline konarlik. No. Kas see on nagu, mis te arvate, kas see on teie jaoks nagu piisav aeg? Nagu, kas ise nagu saatejuna ei tahaks nagu teha rohkem selle inimesega intervjuud või midagi sellist? Et see ütlesid 10 minutit vahel isegi natuke lühema. Tead, see on magasini formaat selle mõttes, et sul ongi nagu, meie eesmärk ei ole üht teemat lõplikult selgeks teha, vaid meie saade on isutekitaja saade. Eks siis tegelikult eesmärk on see, et kui intervju läbi saab, siis võibolla peakski inimesel kodus tekkima mulle, et nii kiiresti see läbi. Tahaks veel tegelikult. Iga telesaatega niimoodi, kui see läbi saab, juba lõputiitlid on, mõtled, ma tahaks teada, mis edasi saab. Siis on tegelikult on ju legit hea saade. Aga seal on ka ilmselt tuleb hästi palju ka see, et kes
see küll, kes see külaline on ja kui põnev see vaata. Ja meil on hästi põnevaid teemasid olnud, kus on ikkagi rääkija on hästi kuiv. Selle mõttes mitte paha pärast, aga lihtsalt, et ongi olukord, sul on jäänud küsimusele vastamata, miks see inimene tuleb. Keegi ütleb talle, et kuule mine sina, sa oskad sel teemal rääkida. Tegelikult on see suhtes nagu võibolla tagasihoidlik, et võib ka nagu põneva teema rääkida, mitte põneva. See teistpidi on saatejuhina, see on selles mõttes mõnus väike challenge, eks ole. Et kui kõik klapib, eks ole, ma panen selle enam-vähem küsimuse, sa enam-vähem tead, et see teema nõus, paned selle vastuse ja kõik põrgatame ära ja tehtud ja puhas ja ilus. Teistpidi, kui nüüd ongi inimene, kes on võibolla on keskendumisprobleem või ei tule kohe meelde või ennem oli, et me ütlesime, et see küsimus tuleb ole valmis, ta läks meelest ära. No nüüd saad saatejuhina hakata möllamana. Ja see on tegelikult, mina väga naudin seda. Et kui on teha mingi try külaline. No nüüd hakkab pihta, nüüd on see nii, nüüd ma hakkan nüüd ise siis päästma. Mingi piirini on seda tore teha. Jüri oskab seda väga hästi. Mulle me isegi mõnikord naudin nii, eriti kui on mingisugune poliitik või keegi, vend on kadunud noon. Aga inimene, kui ta nagu ära sureb täitsa niimoodi nagu verbaalselt, et ta lihtsalt ei räägigi, siis on raske, sest sa pead ikkagi jätkama. Sa pead ikkagi, ma ei hakka inimesele ütlema otse, et kuule, et nagu Marko Reikub võtas kõlagi, et kuulge, meil on veel intervjuud jäänud presidendile. Ekspresidendile, jah. Et väga tore, kuulge, aga meil on 6 minutit veel rääkida. Meil on 7 minutit on jäänud veel rääkida, et mul on küsimus sisust otsas, sest te vastate kõigile ühe sõnaga. Okei, võtame kokku. No ta nii ei öelnud, aga kus seda intervjuud. See ei ole nagu... See ongi... Ma ei saa aru, kuidas räägid üldse. Sa vaatad, teiega on lihtne, meiega on lihtne. Kui isegi keegi midagi küsib, on ju sa ei vasta lihtsalt ühe sõnaga ära. Sa nagu lähed kuidagi edasi, ütled selle pointi ära, et siis edasi nagu arutada. Aga kui sa ei taha seal olla, see paistab välja. No, okay, ma ei taha siin olla, teeme ruttu. Ja mul ei ole tegelikult midagi rääkida, su küsimus oli igav ka mu jaoks. Aga samas, ma ütlen, kaotajaks seda ikkagi lõpuks sina, sellepärast, et televaataja eriti igapäevastel saadetel tuleb uuesti homme tagasi, sest ta elab kaasa kogu sellele saatel, eks ole. Aga meelde jääb see vaata, kus tuli. Mitte midagi ei rääkinud. See on see vend. See on see vend, kes midagi ei rääkinud. Olukord ette, et sa kõnid tänaval, see tuleb see reporteri kaamera, tuleb mikrofon, tuleb ütleb, et mida te arvate, ja mingi täiesti suvaline küsimus. No ikka täitsa fiskaalpoliitika makromajandusest. No sa ei taha seal olla, esimene reaktsioon eestlasel ikkagi põgene nii kiiresti kui võimalik. Isegi ei kuula ära ja ütled, ei, ma ei taha. See ongi väga raske on, et kõik inimesed ei ole nii edevad nagu meie. Ja no kui me räägime, siin lihtsalt küsitakse mingi poliitik, no tamamoodi tänaval vaata, küsitaksegi mingi tegelikult reaalselt raske küsimus, siis nagu lihtne inimene ei... Sa ei ole seda asjadega kursis, kuidas mingid poliitika asjad liiguvad. See on väga keskmiselt inimesti huvita sõike asja. Ja mida sa vastad siis? Ma ei tea, Reformierakond on kõva ja ma ei tea, Ekrem Pask, see on see, mis sulle nüüd jabavaselt räägitakse. See on näide. See on jah, aga tegelikult ega ma pean tunnistama, olles ise ka teinud ajakirjandus saateid, et see nii-öelda Vox Populi on kohutavalt keeruline asi. Kui sa küsid veel mingisugust tõsist, noh, ikkagi tõsist asja. Tahad päris vastust saada. Noh, kohalikud valimised on tulemas. Kelle poolt hääletad? Inimene on nii, et küll lõpeta ära. Tulin just poest selle suitsu tegema. Jätka võid rahulik. Rahulik. Aga no, jah, on jah, on jah tulema. Jah. Keda poolt või? No kurat, kes meil seal siis on? Kes meil seal on? No, et on jabur. Selles mõttes, et mina ise alati tunnen kaasa nende inimestele, kes Vox Populis peavad vastustama. Ai, see on raske. Sest isegi, kui sa näed seal kuskil aktuaalses kaameras, sa peadki rahva käest küsima ju vahepeal, eriti kui sa tele saada, kuidas sa saad teada, mida siis rahvas mõtleb. Siis ma alati mõtlen, et need 4 inimest, kes sinna eetrisse jõudsid, eks ole, need 40 lõigati sealt välja. Sa ei saa sisuselt niimoodi. Ma olen käinud ära. Vox Populi võtab alati 2 tundi. Siis sa saad sealt 4 vastust, siis sa saad sealt minuti sisu. Mina läksin telesse, siis minu esimesteks ülesõnneteks anti, mine Vox Populit tegema tänavale. Küsimus oli täpselt, et no keda valite? Vabandust, kas tohib korra tülitada? Ei tohi. Seda ei tohi. Tere, mida teie valite? Kohe ette. Veel niimoodi, et inimese pea liigub ära. Nii. Keda valit? Reform. See on tegelikult päris hea töö minu arust mõelda teha. See veits nagu kõdagi, sa pead inimestele lähenema. See nagu täiesti selline veits nagu, noh, minu jaoks küll tekitaks sellist. Ma tegelikult on chill, aga mõtlen, et kui sa just nagu isegi tööle lähed, nagu sa lähed filmima neid. Et see on nagu selline challenge ikkagi, et uugule ma olen küsinud täiesti võõralt inimest mingit sükse küsimuse vaata. Minu arust on nii väga, väga hea nagu selline tööots, mida... See muutub ajaga, sest et meie saates, kui me oleme mõnes, ma ei tea, raamatupoes kuskil avalikus keskuses, siis me teeme oma videolugu, siis
Jüri on viimane, kes häbeneb minna inimese juurde ja lihtsalt küsida midagi, ta lihtsalt läheb. No ja siis kaamerad käivad ja ma teen mingit sisu, eks ole. Ja ma tean, et isegi kui ta ei vasta midagi, ma saan selle küsimuse kohale minekuga midagi nagu ehitada asjast. Eks ole, et aga teispidi ma tegelikult on alati kahju. Noh, selles mõttes. Ja siis sul hakkab kahju inimesest. Sa näed, et ta ei taha suga rääkida. Aga ma pean minema selle mikrofoni. Et tihti peale ma siis olengi pööranud selja, et mis seal siis ikka. Ja. Mul on tegelikult teile üks hea külalis soovitus, kes võiks teie saatesse tulla. No nii. Jüri Vlasov. Jüri teab teda väga hästi. Jüri Vlasov. Ta on maailma suurim fan. Ma I wish, et mul oleks sellised fanid. Nagu on Jüril üks fan. Ja ma arvan, te võiksite tema saatesse. Kas me räägime sellest, jah? Keda ta silmas peab? Ma olen Jüri, ka tõnud. Jüri mu ema või? Ei, Jüri Butšakovil. Jüri Butšakovil on maailma suurim fänn. Jaa. Ongi nii või? Ma saan aru, et ma tean, keda sa mõtled ja tervitused Rainole. Raino, jah. Ma ütleksin niimoodi, et ma saan aru, et ta on ikkagi tulihingeline Tartumees ja Tartu inimesed, kes on avaliku elu tegelased, ta fännab neid kõiki. Jüri. Ei, aga sa oled ka tal ikka õige. Ei. Ma arvan, noh, selles mõttes ta ilmselt on teistega kursis, aga sina, Jüri, oled tal ikka top 1. Nagu saad aru? Ma kohe otsin välja, ma tegin mingisuguse screeni ka. Head vaatajad, aga... kas ma olen ainuke, kes mitte sitte. Okei, ma seletan lihtsalt toora. Ja kus see tuli tegelikult? No nii. Käisime meie siis, see oli 2019 mingis juuke vist või? Käisime Tartus seal selles kõrdi Aura keskuses. Nii, siis rahulikult... Vana ja Aura keskuses. Jaa, vana ja. Seal suilla mullatame, käime saunas. Jaa. Lihtsalt niimoodi planeerisidki Tallinnas, mõtlesid, mis teeks tema. Ei, ei, ei. Siis tausad, kas see oli pärast pidu või? Ei, siis me olime... Oli küll, jah. See ei lähe Aurasse. Aga siis me olime vist, olin Tartus veel. Aga ühesõnaga, käisime seal. Ja siis järsku vaatame nagu mingi tüüp nagu... No, tundis ära vaata, nagu veits jälgib, ainu. See lastebasseinis kestud, see on hea soe vesimane. Olite seal? Ei olnud lastebasseinis. Jüri Kristus. Õige on. Ma tavalis pärast pidu unistasin sellest lastebasseinis. Mitte laste pärast, nagu on hea soe vesimane. Seal on väga soe vesimane. Aga ühesõnaga... Sul ei ole vaata, seal on ainult üks mulli vend, sul ei ole ruum. Tead, ma ei kuulnud, et sinu aura lõguseid, ma ei tea, kas lasted olla. Ükskord mind ei lastud sisse. Jah, oli küll, jah. Aurasse. Ja lastud. Nii, räägid lugu edasi. Me tulime selle otses mõttes otse pealt. Ei, poisid, ei, täna mitte. Meil on siin pered. Sõnaga see vend tuleb, on ja ta mingisugune näitab mulle mingisuguseid... Küsis mult, kuidas alguses tegelikult nagu oli see, et kuidas festival läks? Ma normaalselt, on ju. Korraks rääkisime. Läksime, tegime oma eesse edasi. Järsku tuleb, võtab telefoni ja näitab mulle. No see on see, vaata, see on see, kus sa käisid siin, vaata, festival, see sama, vaata, näitab mulle mingi video. Mingi, okei, tavai. Noh, okei. Siis istume jälle kuskil, järsku tüüp on kõrval, kuulab, siis mingit joinib. Ja siis hakkab mulle rääkima Jüri Butšakovist. Teate, et Tartu vaatam, Jüri on ka siit pärit. Ta on kogu aeg Tartus käinud ja ta on Jüri, kurat, õhtu saadan, väga hea, Butšakov on väga aus, väga aus. Me läksime vaata neid torudest alla lasma, enne. Siis ta ootas teid alla. Ei. See toru ees. Ta tuli meiega kaasa. Jah. Oleme seal toru juures. Hakkame alla lasma. Siis tiip ütleb, kurat, Jüri võiks ka siia Aurasse tulla. Võiks mingi saate teha siin. Päris ägene. Ma oleks maru väga saate. Pärast pidu Auras. Punasest või rohelisest. Ühesõnaga, ma tahan öelda, et ta on tõesti meie suur vänd tervitusütelle. Ma olen üpris kindel, et ta vaatab. Ja ta on alati meil Tartu saadetes, mis meil on olnud, on kohal. Just käisime ka. Oli kohal. Ja ta kirjutab meile enne saadet, kui saade algab ja pärast saadet igakord ja avaldab oma mõtteid. Nii et selles mõttes väga tore. Väga vahva muidugi. Ta on nagu päriselt selline, et nagu... Sa lihtsalt ise soovid, et sul oleks selline fänn. Onga nii, jah. Päriselt see nagu. Ja siis nüüd sa ütlesid, et ta fännab kõiki teisi ka. No ei tea, kohe ma otsin üks mingi screen, mis ma tegin siin. See on õnnistus, ma ütlen, artisti jaoks, Jüri. Sa oled ikkagi niivõrd väärtustatud kellegi poolt. Et see on pereliige ja mina näiteks siin ei hinda nii väga. Miks sa nii ütled? Ei, just lihtsalt... Ah, nii, Marti mingisugune suva pilt on ja mingi päev üle.
Ja siis Raino kommenteerib siin, siis Jüri suur fänn. Alguses mingi, oh, nagu Vateva King stiilne. Okei. Okay. Ja siis teine kommentaar. Jõu Marti, Tartus saab eriti nalja. Butšakovi kodulinn. Noh. Ma olen jumala nõus. Midagi ma ei saa vastu hoielda. Midagi Tartus valesti, saab alati nalja ja ma olen seal pärin. Kõik on jumala fäin. Ja siis ta ongi, vaatse, mul nii kogu aeg meeldis see eriti kui see Butšakov. Ma lihtsalt kogu aeg, see story alati veel. Kui ma näen Jürit, ma olen lihtsalt kohe, et see vend, kes mulle kuredi auras rääkis fucking... Tulite koos torust alla. Kolm tundi järjest Butšakovist. Noh. Mis siis on? Ütleme niimoodi, et sul on pikk maa veel minna. See auras tavas istud vaikus. No, nüüd vähemalt keegi tuli ajas juttu. See, ja selle nimega ütles Butšakov. Ma nägin Pärnus, nägin Kristjan Järvit. Mm-hmm. Ja, jalutas. Esimene õhtu me sõitsime rattaga, siis ta jalutas seal oli vist, ma ei tea, see oli perega rannas. Ja noh, eeldades, et ta ju ei tea, kes ma olen, aga ta on meil saates käinud, siis ma ikkagi tegin näo, et tervist. Ja ta ütles tervist. Ja järgmine päev jalutasime selle Supeluse tänaval ja kaugelt lehvitab. No, siis vaad, said, Kristjan Järvi. Mäletab. Tunneb ära. Ei, läks see sinna ja siis ütles, tead, miks ma sind mäletan. Miks mu su nimi ei lähe surmatunnil ka meelest ära. No. Sellepärast, et ma olin seal EFTA kaalal. Yeah. Ja vaata, meil oli Niinemetsaga mingisugune sketch. Ja. Kus Niinemets õpetas mind nii, nagu esinema. Butšakov! Siis, Butšakov! Ütle välja, Butšakov, ütle julgemalt, Butšakov! Ja siis Järvi ütles, et hästi, mulle no nii meeldib. Nii meeldis, ja ma siia maani mõtlen, kui naaran ja mu su nimi on igaveseks meeles. Vaata vaid, 1000 saadet, on ju. Ja Kristjan Järvi mäletab 7 sekundit EFTA kaalast eel lõpuni. Kus on huvitav televõlu. See on küll, selle peale ma olen küll kade natukene, jah? Jaa, aga ma nõnid lugusin palju, Robi. Ei, ma usun, jah. Ja sa oled ju selle Piret ja selle kolmandaga. Kui ma suures kasvan, ma tahan olla sama äge kui sina. Mehed, me näeme siin, praegu, näeme teleekraanilt, et te olete väga, väga head sõbrad. Noh, kui meie esimest korda tutvusime Andreiga. Kus see oli? Aura? See oli Pärnus küll. Aga siis, noh, seal oli juhtus palju. Samal õhtul ma sain lõuga mingil kõnnalt. Mitte minut. Mitte temalt. Siis... Pärnus, ma ütlen ma olen ka paar korda. Äkki te oma vahel panite või? Ei. No, see ei saanud olla. Ma natuke mäletan seda. Kaks venda mõle. Seda siis mina ei mäleta. Ja siis Andrei, noh, Andreile ma üldse ei meeldinud inimesena. See algab nagu iga armuluga. Alguses ma talle ei meeldi. Ja siis ma tahaksin või teada, kuidas teie oma tutvusite? Alguses me ei meeldinud üksteisele, sest me mängisime kuskil mingi x arv aastal korvpalli. Me tegelikult käisime samas ülikoolis. Ta oli aasta vanemal kursusel ja me mängisime siis nii-öelda kursused, esindasime kursust korvpalli väljakul. Mul ei, ma selles mõttes, et ma mingisugust tohut viha ei tekinud, aga mingit meeletud armastust sellest. Aga meil ei olnudki midagi, selles mõttes me ei suhelnud. Ja me teadsin, et tule söötu sina, siis visata mina ei osanud. Ma panin mööda ropendusin ja nii käis. Et ühesõnaga, aga me selles mõttes teadsime, kes me oleme, aga meil ei olnud mingisugust ühtegi sõprust. Ühist lüli ei olnud. Ühe korra Veenuses ma mäletan pärast pikka istumist. Ma olen üksin, sain mõtsin, et enne kojumine, kui ma olen Veenus. Ma olen Veenus. 16 CL. Taksajuht viimid koju, oota korra. Veenus läbi. Ma tunnen, et ma suudan sealt treppist üles minna. Siis ma ühe korra, ma mäletan, et Robi tantsis seal kellegi, siis me lõime patsu. Oli, jah. Ja oli, nüüd oli meelde. Kõik, ja see oligi. Kes see tõruk oli? Piisas. Ja seda nii, ei mäleta, see ka Robi. Aga kuidas te sõpradeks siis saite ikkagi lõpuks? Ei, ma ikka töö juures, jah, saatega. Jah. Meil oli veel niimoodi, et meie minu krimi toimetus ja Jüri radari toimetus oli kõrvuti tubades ja lifti ees saime kokku. Isegi me töötasime samas majas ju mitu aastat. Ja me olime kõrvuti tubades. Ma olin nii lähedal sulle, sa ei tundnud seda paalõhna. Ei tundnud. Ma arvan, asi oli ka selles, et Robi kaalus siis 114 kilo. Ma olin elu parimad vormis. Meil oli lihtsalt ka kaaluliselt oli nii suur. Ja tõi klapi kokku. Tulime kokku, mina olin allatatud üles. Ja saime 100 peal kokku. Sa tulid alati treppist üles. See oligi nagu selle põhjusega, et sa kaalusid liiga palju, et trenni natuke ka. Ma käisin liftist, aga me nii-öelda lift oli treppi, noh, nii-öelda selle koridori ukse ees ja alati sa tulid treppist. Jaa, see ongi minu allavõtmise saladus. Käige treppist. Üks korrus käisin treppist. Oi, ma käisin seda treppi.
ja siis 2018 suvel, kui me olime üksteise olemasolust teadnud mõned aastad ja lähedalt üksest näinud, siis kutsuti meid proovima castingule. Oli ka hommiku saada ja siis me seal kuidagi... Ega... Muuseas castingul mul küsiti, et kas on keegi, kellega sa tahaksid koos saadet teha. Ja ma oma peas, ma ütlesin välja, ma ütlesin, no ma ei kujuta ette, kes see võiks nagu olla, aga ma kujutan ette, et ma ei tea, Robert Rooni midagi ütled, on ju. Et ma selles mõttes tead, eeldasin, et sind on ka kutsunud. Jah, me kuidagi oli tõesti niimoodi see. Ja siis ma ütlesin, no Rooliga, või me olime juba kohtunud ennem. Me olime rääkinud. Pärnu Grillfestil me kohtusime ja siis olid mingi sugune tere, on ju, sõike ametlik tere, eks ole. Ja siis ametlik kuidagi tere. Läks, no selles mõttes sa tead, ühes majas on ju väike tere, eks ole. Ja siis selgus, et meid mõlemad on kutsutud castingule ja siis ma castingule läksin. Siis ta kus kelles, ma ütlesin, no miks mitte Rooliga teada, et Rooli tuleb ka castingule või on juba käinud. Ja siis ma oma peas korra mõtlesin ka, et juunad kutsuvad Piretit ka, sellepärast, et Piret tegi Robiga koos saadet. Ja minu käest küsiti, ja, kellega võiks teha naiste rahvast. No, ma ütlesin, et no Piret kindlasti, siis ma olen Piretil olin juba selleks ajaks 3 aastat öelnud, et noh, sa pead telesse tulema, üks tupuha kuidas. Ja 5 sekundi hiljem astus ukse sisse, et ta oli kutsutud tegelikult, no, kuigi ma pakkusin. Ja siis ma mõtlesin Piretega, ma ei öelnud seda välja, aga Robi ma ütlesin välja. Ja nüüd kuidagi nii läkski, et ju siis pidigi nii minema. Aga meil selles mõttes see klapp oli instantne, ma ütleksin. Et kohe hakkasid nii-öelda see, et noh, kuule, hakkame nüüd salvestama, et casting käib, et hakkame nüüd salvestama ja juba me oleme teine teist nii naarmajand, et ei saa oota natuke. nii kuhu ma. Meil on mõned hetked olnud, mis nagu eetrivälised kokkusaamised pärast, mida on nagu veel lõbusam teha eetrit ja mingisugused reklaame salvestada, autoreklaame salvestada ja mis me oleme iganes teinud, kus on ikka noh, niimoodi, et tänu sellele, et me oleme nüüd kaamera väliselt ka väga headeks sõpradeks saanud, tänu sellele on ikkagi kohati nii ikka paha hakkab seal kaamera. Sa ei saagi teha seda tööd, mis me teeme. Sa ei saagi teha, kui sa ei ole sõber. Ma mõtlen sellest, sa saad teha. Ma kujutan ette, et väga paljud üle maailma saatejuhid ei pea ju sõbrad olema, et aastaid koos teha. Aga meil kuidagi, sa oled nii palju koos, noh. Et meil ei ole ju 40 või 80 inimest, kes su heaks töötab ja paneb neid saateid kokku ja kõik on viimistletud ja siis sa suhtud umbes 4 neist, aga üle 76 teevad ime asjad ära. Et me oleme ikkagi üks punt, eks ole. Ja me oleme kogu aeg koos, noh. Sa ei saa olla koos inimesed. Kogu aeg, kes sul ole nagu üldse ei meeldi. See sõprase teema on nii nagu, sa oled popis teise vaibi, vaata. Sa teed ikka koos oma sõbraga või inimesega, kellega saad. Ma vaatan, sa räägid nagu rohkem sellest sõprusest kui Andrei. Andrei pole midagi sõprusest rääk palju sa talle võlgu oled? Ei, mingi jama hakkama. Vaata, sa ütlesidki nagu, noh, me oleme sellest juba siin podcast rääkinud ka, aga lihtsalt nagu kuidas meie nagu see algas oli ka, et noh, ta oli väike loh, vaata, noh. Ja ta tegi, Tarmo oled ütkelega, Tarmo on see. Kus Tarmo? Mis ta tegi selle Tarmo? Tarmo... Peksis see. Ei, tegelikult oli see, et... Kus ta Tarmo on, ma ei näe? See sama see, et Tarmo. See, tema ongi Tarmo. Ja see Tarmo lõigi silma siniseks Pärnus. Vabandus, see ei ole üldse Tarmo nägu, ma ei ole. Ta nagu see karmane türklane väilene. Aga see nagu, siis Tarmo... Või, Robin oli üks neiu, Tarmo ütles selle neiule, või ta mitte öelna, aga seal veits nagu timmis teda natuke. Räägi see story, ma olen tulnud vette endale, see ei taab veel vette. Ja siis Robin enamajal sai aru, et seal midagi seal Tarmo krutipaine. Ja siis, aga see on, ta ei tee mitte midagi, ta oli väga viisakas alati. Aga siis nad läksid lahku ja pärast siis Tarmo vist võitis kuskil, ta sõitis Taxify tõine ja siis ta võitis Robini kogemata peale. Siis Robin just tal täis peaga, et kuulad, et kui sa teed midagi temaga, et ma tapan su ära. Oh, selline tagasvõidlik. Ja mina olin Tarmoga juba nagu tutvame, saime väga hästi läbi. Ja siis Tarmo räägi mulle seda storyt. Kuidas ma suhtun sellesse venda siis? Kuidas ma suhtun? Sa olidki lohku ühesõnaga. See oli õige. Sa oled elus, mitu inimest elus ära tapnud oled? Veel, mitte mitte. Veel. See ähvardus mõjub. Saad aru, kuidas ma suhtun sellesse, kui ta ütleb muu heal sõbrad. Ma küsiks teismoodi, mitu Taxify juhti sa oled elus lubanud ära? Äpardanud. Ja kas nad kõik on midagi teinud siis pärast ikkagi? Mul tuli Veenusega hea lugu meelda kohe. Veenus on täpselt see, et ma alati olen millegi pärast olen hästi noor, teistega võrreldes. Seal on kuidagi nagu alati nagu vanemad inimesed. See on küpsem selles kõndis. Ma mäletan, kui viimane, kus seal käisid, siis mind visati välja sealt. See oli ligi noor. Kunas sa käisid? Äkki see oli mingi aastake tagasi. Miks sind välja visati? Küsisin sõbra naisele, et palun vett talle. Ta on tahab vett juua. Sa küsisid sõbra naisele vett või mida? Sõbra naisele vett, jah. Aha, sina küsid paarist sõbra naisele vett. Ja sa paari taam ei annud seda süüks, et ma tapan sõra iske. Ma tap
vabandus , ma ei saa . ta ütles , et see maksab . ma ütlesin , anna mulle kraanist , palun . ma ei taha seda pudelit , ma tahan kraanist . siis ta ütles , et ei , ei saa , et maksab €2 . siis ma võtsin €2 ja siis võtsin selle niimoodi kätte . lasin lahti . see oli tegelikult 2 aastat tagasi . lasin lahti , siis kukkus maha . noh , natuke olin nõme temaga . ja siis ta tuli , turvamees , turvamees ja siis mind pandi kinni . seda kõike tehes olid sama tagasihoidlik ja rahulik nagu siin tooli peal . või seal võis olla mingisuguseid ilminguid , nähtusi , võib-olla , huul värises korral , siin kibeles vaatas , et noh , mis tundus nagu , et see vend peab koju minema . ei , ma olin , selles mõttes ma käitusin nagu värdelt ikkagi , aga no kuule , anna kraanist vett . see on õige , see anna kraanist vett . see on inim , see on inimlik vajadus , et ma vett juurde . et selles mõttes see on ikkagi nagu natuke oli väärt seda , aga samas . Need enam nii ei teeks . Need ööklubid , siis käigud , kus sa nagu vee peal oled . kas see sündmus oligi siis see , mille pärast sa nüüd hakkasid sõbraks talle , jah ? ei , no põhimõtteliselt lõpuks oli see , et see , kui meil Pärnus , kui Robin seal lõuga sai , siis ega ta siis ta mulle ka . miks sa lõuga said ? no mis sa arvad ? ei no miks sa said ? ma , seal oli , tänaseks päevaks on lahenenud niimoodi , et see . see on pikalt vajanud lahendust asi või ? see oli üks meesterahvas , naisterahvas . tänaseks päevaks on nad ühise lapse saanud , mis on väga tore , palju õnne neile . see on jumala põnev . ja ma praegu keskendun , ma keskendun mitte mujale vaadata . ma läksin , ühesõnaga lugu oli see väga-väga lihtne . me olime sõbra korteris , seal oli DJ pult . ma olin mitte , ma nägin elus esimest korda DJ pulti . ja seisin seal kõrval ja mul üks sõber nagu teeb seda DJ asja . ja siis ta nagu natuke näitas mulle mingeid üleminekuid asju . ja siis ma ütlesin , okei , ma proovin ka . siis tuli üks tüdruk nagu päris piltilus tüdruk . tuli sinna , et kuule , et kas ma saaksin midagi õpetada . no muidugi ma saan ju õpetada . muidugi . ma ise oskan nii hästi . ei , muidugi . nii . tuleva näitaja . see on ju loogiline . ja siis . kas sa ütlesid , aga esimesed sammud tuleb tagaruumis astuda ? veel mitte . ma sinna ei jõudnud . ma sain enne lõuga . kohe sellest piisabki . sest sa rääkisid ja õpetasid mingil tüdrukul mingeid asju , sellepärast said lõuga või ? no ütleme nii , et seal juhtus ka see , et ma võtsin ta käe ja, ja siis liigutasin tema käega . aga kuidas on võimalik õpetada ? ja panid mingi mõnusa , mingi Marvin Gaye panid taas . no siis ma sealt midagi tegin ja siis ühel hetkel ma vaatasin nagu maha . sind , ma lihtsalt ütlen , et sind hoiatati ka muidu . mind hoiatati , ma vist olen öelnud mingi , Kaspar , vaata , ma olen DJ . ja siis sai . ühesõnaga jälle täitsa asja eest . täitsa asja eest . see on Robin , ükskõik , mis sa teed , sa saad nagu asja eest . asja eest . ei , nagu hoiatati . ei , ma ei tea , kas hoiatati . mida hoiatati ? päriselt hoiatati . ära katsu teda . päriselt . ei , ma ei tea , mida . aga mis tüdruk ütleb , tema ju lasi katsuda . see , et seal oli ja selles mõttes ma nagu otseselt ei katsu , ma võtsin ta käe nagu , selles mõttes ei olnud nagu mingi katsumine . ei , ei , no aga . see ei olnud mingi pervert . aga kas tüdruk ütles ära katsu või ? kuidas tüdruk ütles ära katsu või ? ei olnud . minu arust kutt ütles . kuradi veider on see , lugu on veider . ma ütlen , minu arust asi ei ole lahendatud . ma tean , et see tüdruk tegeleb MM-aga . pange plussid ja . nüüd on asi seal lahendatud . see on rahunenud , see on lahendatud . see on rahunenud . see on nüüd see , ma saan aru , et see on nüüd see uus selline asi , millega ähvardati vanasti , siis kui me üles kasvasime , see on see , et see vend tunneb inimesi . siis nüüd on . siis nüüd on , ta käib MM-as . tal on vöö , tal on vöö . Ja, aga sa ei teegi midagi nende vastu . see oli ootamatu , ma selles mõttes järgmiseks päevaks Pärnusse enam ei jäänud , ma läksin koju Hiiumaale , mul aitas . ei , ma ei jäänud selgus , et kas pärast seda hakkasite sõpradeks . ja ei , no põhimõtteliselt oli see lihtsalt , et meil nagu kuidagi seltskonnad jälle kuidagi said kokku ja siis see vend oli seal ja siis me hakkasime rohkem kuidagi suhtlema ja siis ta tahtis mingit ka Youtube'i teha ja siis ma olin mingi , noh , tule proovi , tule vaata ja nüüd siin me oleme , noh . vot sihuke love story meil . väga sümpaatne . ilus , ilus . mul on selles mõttes parem meel , et meie tutvumises ja kohtumises keegi lõuga ei saanud kedagi lubatud maha ka lüüa . et selles mõttes läks nagu leebemalt natukene . aga no üle küngaste mägede , see ongi võib-olla tugevam liit , mis teie vahel on toimunud ja ei , see on vahva . ei , edu teie suhtele . sa said teada , milline see inimene on ennem , kui sa temaga sõbraks said , see on ju suur väärtus ju . on küll jah , ja eks ta on natuke muutunud ka ja selles mõttes . aga kas teil oli ka juttu , kas sul oli , Andrei , oli sul ka selline jutuajamine , et kui sa tahad , et meist ära tead , sa pead lõpetama taksojuhtide tapmise ähvardused . ja sa ei õpeta tüdrukuid DJ puldiga opereerima , kui sa ise ei oska seda opereerida . aga vaata , tegelikult las ta teeb , las ta teeb , las ta ise õpib . nagu väike isa figuur . kõige parem , kõige parem on see , kui ta ise teeb kõik need vead läbi . jah , ma räägin , sellise madala häälega ütlen . saab lõuga . mehed peavad ise õppima , oma vigadest . väänatakse ära , las ta õpib . jah .
ja siis on nagu, siis ta vähemalt teab, et ta järgmine on niimoodi. Ja. On juhtunud ja õnneks läks tegelikult kõik hästi. Ainult väikese kriimuga lahku sinna väikese venise silmaga. Et kõik läks hästi. See on okei. See on titi-miti. Kuule. Tegelikult ma tuleks tagasi televisiooni juurde, sest et meid tegelikult tõesti väga, väga huvitab. Ja me oleme vaatame, me oleme nüüd siis kuidagi siis YouTube või interneti maastikult tulnud ja vaikselt liigume sinna telepoole. Aga tahate tulla? Aga minu jaoks on väga põnev, sest vaatu nüüd mulle oli see hääle saada. Nüüd tuleb veel igast asja. Seal kiideti sind. Või vist isegi oli, ma kuulsin ka, väga tore. Aga ühesõnaga, see on nagu põnev. See on nagu, vaat, see on nagu toim. Me, vaat, kuna siin tegelikult meil on see, et me kuidagi ise vaatad, orgunnime mingid asju, aga seal on nagu, seal on juba kogu aeg midagi toimub. Ja sa näed, kuidas see asi välja. Ja see on nagu, see on tõesti äge maailm ja me vaikselt nagu liigume sinna suunas. Aga kas teil on nagu see, et mingi hetk, hakkate ise, ma ei tea, mingit YouTube või mingit sellist asja tegema. Kas te tulete telest ära? Me hakkame podcasti tegema varsti, jah. On või? On tulemas. Kus Jüri ma enne? Ei, no Jüri ei tea veel sellest, aga me hakkame varsti tegema, jah. Sa ei tea sellest. Ja meil on igasugused mõtted olnud, aga ei, ma ei usu, ma arvan, et me alles hakkame samamoodi telega pihta. Et me ikkagi ju... No me ka ju produseerime ju, me ei ole enam saatejuid ainult, et... Et eks nüüd... Et tulevad mingid uued asjad nagu? No juba olid ka, et tegelikult see Rikas Eesti, mis oli see puhas meie produksioon, et ja mõned asjad veel. Ja ta niimoodi läheb, et ega sa ühel hetkel oled... juba ka mitte enam saatejuht, vaid toimetaja, produsent ja... Seal on pigem niimoodi, et üks saade saab valmis, õhtu nagu erand, see nagu igapäevane saade, et väga vähe on Eestis igapäevased saateid peale AK ja uudiste saadete. Aga sul on ikkagi nagu see nädalas korra saade või nädalas kaks korda saade, siis see tegelikult annab võimaluse teha paralleelselt mitmed asju. Ehk siis lõpuks on väga tõenäoline, et sa jongleeridki nagu Eestis mõned produksioonifirmad teevad erinevaid saate, et sa võibolla iga saate juures ei ole nagu saatejuht ja täiesti hands on, aga sa oled oma know-how ja mängi tehnikaga ikka aitad ja kõikide muud. Aga ei, see on väga põnev maailm ja seal on palju avastamist ja jube ja tunne on, kui teed mingi asja valmis ja siis sa vaatad, et 100,000 inimest vaatas. Väga tore ja vaatas teiste kolmandat osa ka, et see on päris äge. See on mega tuus. Me just olema maahal ka rääkinud, et me nagu... reaalselt see televariant on see, kui siuke võimalus peaks tekima, siis miks mitte nagu? See on täpselt see, et... See on tõesti põnev, nagu ma räägin, et nagu... Et eks ongi vaata, see lähenemine on teistmoodi on nagu... Sa pead aru saama, kellele... Noh, kõige rohkem tele nõuab seda, et kellele sa teed seda saada. Kes on see inimene Eestis, kes vaatab telekat? Ja mida ta tahab näha? Et midagi teha ei ole, sa võid... Ma lihtsalt ütlen, ma eeldan, et teie seda teete, aga ma olen näinud, et paljud nagu tulevad, et meil on nüüd midagi revolutsioonilist. Täiesti teistmoodi. Aga tele on hästi traditsiooniline. Ja see ei ole albasi, see on väga tore. Ja aga kui sa vaatad kogu Ameerikat, näiteks, mis on nagu ja üldse suur riigi televisioonid, aga Ameerika, sa näed, mida seal tehakse. Tegelikult ei ole mingit erilist vahet 60. aastate telel ja praegusel. Ta on traditsiooniline, ta on kontrollitud sisuga, ta on selline stabiilne, ta on selline mõnus. Kaaslane, mitte ei häiri rahu. Et jah, muidugi, mingid ägedaid asju saab teha ja mis seal salatav viimased aastad on ka Eesti teles üritatud. Nagu vinti üle keerateks ole, aga tegelikult see ei ole ju toonud seda edu, mis on loodetud. Ja teleka ees, ütleme, võrdus Netflixid, Amazonid asjad, siis noor vaatab Amazon Netflixi, aga see ei vasta ka tõele, et noored telekat üldse ei vaata. Kui aeg räägitakse ju, et inimesi jääb vähemaks ja noored ei vaata ja vanad ei vaata. Protsendid 20 aastaga on sisust sama. Aga see näitab säp sama, et ei ole seda vähemaks jäänud ja võibolla vaadatakse natuke sihitumalt, et sul on järel vaatamisvõimalus, et ma ise ka ei pane lihtsalt vaata, mis kanalist praegu tuleb. Vaid ma panen ju võibolla, ma ei tea, pooltest tundi tagasi olnud saate, mis oli eetris või kolm päeva tagasi, aga ma ikkagi vaatan ja selle mõttes need numbrid kuskile jõuavad ja registreeritakse ära. Palju te ise nagu siis nagu telekat jälgilt kui üldse vaatate? Mina vaatan kõige rohkem vist, mulle tundub. Robi on puhas Eesti telefon olnud juba nagu tõenäoliselt lapsepärast saadik. Meil on tele on nagu peres olnud jumala auses kogu aeg, kõik saated, kõik mingid telemängud. See on ka põhjus, miks ma nende kohta nagu ma tean või mäletab mingit aasta arvu, mingit saatejuhtu, mingit küsimust, mingit kõiki võsa reporteri lõike peast, Crazy Radio peast, Lujurikujad peast. Sa on siuke fänsid.
Mul on ikka jah kuidagi, mul on ikka neid päris palju neid vaadanud ja siis samamoodi ka saadetega, et on mingid saate, mis olid hästi lühikest aega, et sa ei tea kõiki detaile, aga sa mäletad, et näiteks kui ma Jüri, kes küsin mõne võib-olla ma ei tea, TV3 saate kohta, siis tõenäoliselt ta ei tea, ei peagi teadma. Tema teab Ameerikast ja Saksamaalt. Mul oli nii, et ma läksin magama millegi pärast, ma vaatasin ainult Saksa televisiooni. Ma ei vaadanud absoluutselt Eesti televisiooni. Kas pärast ühte teist? Ma räägin juba päris väiksest lapsepõlvest peale, et ma perega koos maal vanaema juures sai vaadatud Eesti televisiooni või tähendab, mis tuli siis Eesti. Aga muidu oli ProSieben, ETL, Satants ja Let's Go. Sailor Moon oli seal. Ja ei, seal oli üks kõige olulisem asi, oli TV Total. Ma ei tea, seda teatage, seal oli Stefan Raab, kes on läbi aegade üldse, kui saatejuhtidest rääkida. Vada, hada, tududa, Eurovisioonil laulnud. Absoluutselt, kõige suuremad geeniused üldse. See vend saatis mind küll nii-öelda. Magama. Jüri, näeg minna magama. Tevete tale. Ja ma olen kuidagi olnud Eesti, jah, mitte nüüd kogu aeg vaadanud, aga loomulikult ma tean väga palju Eesti telest. Ma tihti peale vaatan. Ma ei ole nüüd vähem vaadanud kui keskmine Eesti. Saate või sarja esimese osa ma vaatan tavaliselt kindlasti ära. Et mis ta nüüd kujutab ja seal on päris palju, mida aasta edasi on rohkem vaadanud tehnilist poolt. Et kui ma ootan teie saate puhul, ma tõenäoliselt esimese saate ostan, aga teist ei pruugi osta. Seda peab ostma või? Ärge muretsege, me kutsume teid sellele esimese episoodi esile. Tulete vaatama. Okei. Kui tasuta saab, siis me anname kohe. Pane raha lava peale, kui ära vaatame. Jäta nii palju, kui sa ise tahad. Südame tunnistus järgi. Südame tunnistus järgi. Juba taga tuled läinud. See on kodus juba. Sa vaatad selle ära. Seal on mõnel puhul on olnud üllatusi tehniliselt, kui on mingi väga äge asi. Isegi nagu see, et sul on, ma ei tea, podcast Eestis, kus on laud ja mikrid. See on juba nagu, see tekitab mingid emotsioone, see nagu vahva. Ei, selles mõttes see elementidega saad mängida, aga nagu kuidagi üldvorm või selline sisu või selline ülesehitus. Ma olen vähemalt täheldanud, et kui sa lähed liiga nagu kreisiks ära ja hakkad liiga mingit oma asja tegema. Või siis nii, aga kuskil riigis ju toimib. Tegelikult tuleb ikkagi Eestis vaadata väikeste sammudega lisad juurde sellele, mis on olemas, mitte ei tee täiesti tagurpidi asja. See ongi see vaata, kui sa nagu ühes skenes nagu oled, siis kuidagi sa pead ise nagu, sa pead jälgima tegelikult, mis ümberringi toimub ka, sellepärast ma küsingi vaata, et kas sa nagu ise jälgid ka, et nagu näiteks meil see on, et tahes tahtmata, ma pean vahepeal fucking lugema neid kroonika uudiseid, kus, kes, mis, kellega oli. Ja need on väga ägedad. Need on ägedad. Need on väga ägedad. Andrei tegelikult naudib neid ka. Mina ei tea. Mina Andrei lõusin alati, loen, klikin peale täiesti lihtsalt. Super uudised. Imen seda infot endale sisse nagu švamm. Ideaalsed uudised. Ja need on kõik on õiged. Sisu on täiesti õige. Päriselt. Loed seal, et Brigitta Susanne Hundile meeldib seksida selle laulu saatel. Kurat ikka vaatad. Mis laul oli? Ma ei vaadanud. Mingi nõme laul, mingi kõrred rocki laul. Mis laul oli? Rocki laul. Mingi rocki. Oli rocki laul. Mitte rocki Balboa, vaid nagu mingi rock muud. Nagu teile. Ei, no, sest ma tean, et seal on tõde, vaata. Ja seal on see päris. Aga see ongi see, et me nagu, kui sa oled asjas sees, lihtsalt sa pead nagu nii seda, sa pead seda jälgima. Ei ole mitte midagi teha. Vaata, siin me arutame ka, vaata kogu aeg, kui me niisama kahekis istume ka, siis me räägime suht häma. Sa arutadki nendest asjadest, see nagu sendus life, sa pead selle kuidagi kaasas käima. Ja kui sa oled selline, et sa ei tea üldse mitte midagi, siis on ka ikka nagu... No sa pead tundma seda maailma, kus sa ju tegelikult ise tegutsed ka, et kui sust kirjutatakse, siis esiteks on see hea enamasti, kui sust kirjutatakse lihtsalt niisama. Mind muidugi ajavad närvis need, kui otsitakse üles mingisugused asjad, mis otsalt ei pea avalikusele jõudma. Kus on mingid, ma ei tea, lapse või nii-öelda pere ja lapsed on mängus ja värki ja siis hakkab mõtlema, et tegelikult ei ole vaja. Aga mingisugused, just nimelt, et kui igapäeva tegemistel hoitakse silma peal ja sinust kirjutatakse, siis see tegelikult on ju selles mõttes hea, et sinust kirjutatakse, olles ise töötanud Delfiseks ole, sinust kirjutatakse ainult selle pärast, et sind loetakse. Ühelgi teisel põhjusel keegi ei pane sest artiklit. Võib-olla korra proovib, kaks veel. Rohkem ei pane, sellepärast, et ei tule klikki, mis ma raiskan aega. Ja minu ajaks, ma ühtepidi nagu alati hoiad pöidal, et keegi mingit kägu ei kirjutaks ja keegi võiks mõnikord helistada esimest korda, kui või et hakkad mingit artiklit kirjutama. Pole vaja, see ei anna mitte midagi juurde. Ei, no mõtlen, et kui sa... Ei, no selle mitte, et sul midagi öelda ole, vaid et klikki mõttes ei anna see midagi juurde. Pealkiri annab. Pilt annab, võtab lahti, loeb selle 4 sekundit ära, mis seal see sisu oli, kui mingid lihtsad uudised. Kui on info tõene, siis on jumala
tšellida. Jah, seda. Aga ei läheks vale info, kontrollimiseks, jah, et ei kirjutaks mingit möga. Ja teine siin see, et ma ütlen ausalt, mind see jäiri, see on tore, sest et kirjutatakse selle pärast, et loetakse. Ja kui kellegi läheb korda, siis halleluja, ma nagu, noh, super ju. Nautige. Ma on ju, nautige. Mul on hea meel, kellegile läheb minu elu läheb korda. Ja siis sellepärast mul ongi Instagram avalik. Kui ma sinna panen, siis võibki ju igal pool jõuda. No mitte sellepärast sul ei ole Instagram avalik. Mis seal veel siis on? Mille pärast siis? No ma ei tea. Collab, hashtag koostöö. Ma arvan, et seal on mõned põhjust veel. Ma panen kohe, täna panen story, panen ülesse seal. Sul on lepingud kirjutatud päeva. Selle peale läks, ma pean ise ka ära tegema. No, et võtta. Millega? See on sellised influencerid kõik koos. Teed, aga see on nullemad kui meie. Ei ole üldse, aga see on, mina olen neilt õppinud. Saad aru, me Jürile pidime selgeks. Ma vaatasin just eile. Vaatsin, milline mu suvi Instagramis on olnud. Tühjus. Oli aprillis, oli viimane postitus, siis tuli kaks nädalat tagasi, ma püüdsin ju augi kinni. Ja ongi kõik. See on kõik olemas. See on, kõlab nagu minu Instagram. Milline suvi oli? Vaata, milline Jüri suvi on olnud. No, käis korra kala, ongi kõik. Tihti peale mina pean meelde tuletama Jürile. Vaatan tema kontot tihedamine kui ta ise. Kuule, sa pole mu pilti olnud. Pane üles. Äkki paneks midagi. Võiks ju kasutada. Peaks ja midagi panema. Püüa kala. Mis me teeme? Me üksteist ikka toetame. Meil on Piret on meie social media influencer marketing manager. Ta lihtsalt on selles valdkonnas nii suur kinnas ja teda igal pool kutsutakse. See on nagu Piret influences teid. Piret influences mind influentsima, et ma influentsiksin Jürit influentsima. Jaa, kui ma nii. Selge. Ma töötasin ennem radaris, eks ole. No mul ei olnudki vaja, et inimesed teaks, et millega ma igapäevaselt tegelen. Mul oli kinnine konto selles mõttes. Aga siis... Ja vaata, kus sa jõudnud oled. 10 000. Sul on... Oleks vana swipe up, oleks sul swipe up tekki. Nüüd on link. Ma sain aru, ma sain 10 000. See on nii haigle. Saad aru, ma sain 10 000 täis, on ju. Ja lähen suure tähtsa näoga löön. Jala kaugelt ukse lahti. No nii, sõbrad. Vaadake nüüd. Ja siis selgus, et kõik saavad panna. Ja mul on see, ma ei ole nii suurt pettumust läbi ära. Fuck off! Mul on täpselt sama. Täpselt sama, reaalselt. Tüüb niimoodi igistas, mingi, et saada ma 10, kogu aeg vaatas, ma kohe 10 kilo. Ma kohe swipe upime. Ja reaalselt. Samal päeval. Päriselt samal päeval see muutus. Ja tuli lihtsalt see, et saad lingi panna. Õnnetu. See oli kvaliteedi märk. See oli nagu see näitas, et sa oled saavutanud taseme. Sa oled jõudnud kohale. See oli see... Põhimõtteliselt oli nagu verified. Jaa, see oli blue badge ja sa saad hakata selle keerad rahaks kohe. Swipe up. Nüüd hakkab pappi tulema. Ale, kokki, euroonik, panka, kõik, ainult swipe up. Need olid need ajad, kui Instagram oli veel äge vaatanud. Enam ei ole. Kas TikTokis on ka midagi siukest, kui sa oled nagu... Sa kus juures enne mainisid TikToki, või sa oled meil varsti TikTok influencer ka või? Muidugi. Või sa oled lihtsalt TikToki kasutaja? Ei, olen kasutaja. Eks sa oled sõltu osas, mulle sõike tunne? Ei. Mis on TikToki screen time on? Vaatame selle üle igaks juuks. Vaatame, jah. Tead, kui mul nüüd laps sündis, siis ma ütlen osalt, et ma olen TikTokis nii vähe käinud sirvind enne. Panan nüüd on 4 tundi. Ma ütlen, mul on muud huvid. On nii vähe. Aga kus ma seda vaatan? Pane screen time. Mitte. TikTokis saab eraldi vaatada, nii screen time. Palju sa nädal TikTokis oled olnud? 38 minutit. Midagi ju. Palju sa? 4 tundi ja 15 minutit. 4 tundi ju. Ma olen täna olnud 40 minutit Facebookis ja isegi imestan. Ja mul on... Instagram. Sa oled kogu aeg TikTokis. Kuidas ta nii? Ma kus juures imestan. Tead, palju mul on. Sa lootsid, et on rohkem. Ma olen ikka... Ma olen vähebel ikka päris palju TikTokis. Aga mul on see nädal siis olnud 56 minutit. Kogu nädal. Mis on nagu mitte midagi. No, vähemalt mul on see, aga ma vaatan järgmise tunde, siis... Ma jutustan palju. Okei, siis ma vist jäin magama nüüd TikTok käis, sest 9 tundi. See ei tükka esi, mida saad eks. Sul on see nädal 9 tundi. Ei, see oli mingi suvaline nädal, lihtsalt, kus ma klõpsin nädalakaupa tagasi. Ma kuidagi vaatan, et niimoodi õhtul niimoodi magama jäädes natuke... Millest su feed koosneb siis? Seal on tihti peale kõige igavamad asjad, mis... Igavamad? Mingid kosmosega seotud. Võtad kuidagi algoritme otsib üles, ma YouTube'is näiteks magama jäämiseks. Probida targemaks. Ja mõnikord, kui ma tahan magama jääda, mul ei ole unde, ma tahan magama jääda, ma vaatan nii igavad videot kui võimalik.
ja see peab olema no, nii igav, et see tekst võib olla no, suva, aga see peab uinutama. Ja siis kuidagi on tihti YouTube'is vaatad seda ekraan, mida ta pakub. Et siis on, et millal võiksid ahvid kosmosesse lennata? No umbes sellised pealkirjaga videod, 15 minutit dokumentaalid, no seal on niiga räme prügi. Ja siis ühesõnaga meil on tõsine probleem. Ja, ja. Ta ja peab teine... uinumiseks panema telefoni käima. Ma arvan, kuidas sa leiad neid igavaid videoid? See ei ole väga raske. See jah, natuke scrollimist. Ja teine asi, mis mul on, mul lennundus on, ma ikkagi, no Jüri on näinud ka, et mul on jälle mingi pagana lennuvideo on lahti. Ma vaatan kõik, mis puudub lennundust, kuidagi seda maailma, et mulle meeldib puurida. Ja lennuvideod näevad välja sellised, et no, sa näed väga vähe lennukit. Ja. Sa näed mingid asja kokpitist. Mingi kokpit on, kus ei ole ka inimesi, vaid seal on lihtsalt mingisugused andurid või noh, seal on mingisugune informatsioon jookseb umbes. Mm-hmm. Nagu radari piltpooli. Ja siis noh, seal on mingid helid. Aga sa võid vaadanud, et kui sa vaadanud. Meil on see ees, me arutame mingid asju, siis kahe tunni pärast vaadab, vend vaatab ikka seda täiesti halli tumedat. Lennuside. Sisuliselt paned telekas kinni, siis on see pime pilt ja siis vend on nii. Ma mõnikord tõesti vaatan seda. See on lihtsalt minu jaoks mingi selline valdkond, mis on tohutud valmistab põnevust ja lendamisega üldse. Et kui ma ei oleks saatejuht, siis ma oleks piloot ennast. Nii et ma olen ikka nii manjak. Jumal tähed. Lugupeetud reisijatele tulema. Jumal tähed, sa saatejuht. Sa tahtsid sinna kooli minna või lihtsalt oli see väike unistus? Ma olin, ma ütleme, väike lennuki pilootivaber, et ma teen ära nii pea, kui rahakott lubab, sest see ei ole väga odav lõbu. Mulle maksavad siis? 30 plus 1000 ikka. Okay. Wow, ja siis see lendamine on päris kallis lõbu. Aga no see kuidagi saab jagada mingid lennutunde ja rahast ja rente. Aga, see. Aga ikkagi ma mõtlesin ikkagi pikalt nagu see kommerts lennuki peale. Ikka suured Airbusid ja Boeingud. No, praegu ei ole mõtled minna. Streigivad kõik. Ja sellepärast streigivad. Sa saad kohe sisse lennata. No, palju raha küsid. Ma ei küsi palju. Ma olen odavamalt nõus. No nii, nii palju siis igavatest videodest. See ole võimalik, et see on igav, sest et mõdud sa ei oleks seal 9 tunde. Tead, tule üks päev uinu minu kõrval. No, ma panen sulle ka selle video. Ei, see oli ikka nädala peale. Või oli päevas, ma ei tea. No, ei, no, igat pidi on halb. Et tule uinu mu kõrval, ma panen sulle videot käima, sest aru, et kui põnevad, et on. Ma olen täna koju ja mul naine ütleb, et sa oled nii palju telefonis. Ma ütlen, no rahu. Vaata rooli. Kohe võrdlus on olevas. Ma vaatasin, et mulle tuli 4 tundi isegi üldse kokku telefonis olla. See, jah, sa helistad ja või on sul aku tühi. Ja, see on mees, see on erakordne mees, kellel ei ole, no, esiteks kunagi laadijad kasas, ta ei mõtle kunagi läbi, et kuule, ma lähen nüüd 6 tunniks välja, et ma paneks korraks laadima ennem, vaid ta saab, laadijad on vaja. See on Tarmo. See on Tarmo, jah. Mida ma olen Tarmo? Sa oled Tarmo. Ma olen Tarmo. Tarmo. Tarmo on läks ära. Tarmo teeb suitsuus. Ei tee, tema suitsu ei tee. Ta teeb koridorist. Aga ta on tõesti täpselt samasugune. Kogu aeg akku tühi. Kuule, viitsid on laadijat rõisk. Viitsid on. 1% praegu. Kui palju koridorist? Ma mõtlen läbi, selles mõttes, ma mõtlen läbi. Ma ei mõtle seda läbi, et ma nüüd läheks sinna teise tuppa, paneks oma laadija kuskil kotti. Aga ma mõtlen läbi, kust ma saan nii-öelda elektrit, kui mul vaja on, noh, selles mõttes. Ma mõtlen läbi, ma mõtlen lihtsalt teist moodi. Ma ei tea, kui mitte korda on minu oma telefoni Jüri naisele listanud. Ja noh, mina ei ole talle listanud, vaid Jüri on listanud. Et selles mõttes, et see on isegi natuke mõnikord juba vaatad veidu. Vaatad seal telefoni mälustage 10 korda. Mehed, ma mõtlesin, kas see on nagu päriselt teie TikToki kasutaja või see on mingi fänn? Meil on. 12,4 000. See on meie oma. Meil on TikTok, aga meil on seal umbes palju. Me tegime selle aasta tagasi. 12,4 000. Me ei ole rohkem kui sul. Me ei ole väga teinud. Rohkem kui mul TikTokis. No aga sul ei ole ka midagi põnevast seal ju. Ei ole, jah. No ma tegin jumala aasta TikTokit tegelikult. Ära hakka oma teidi juttu jälle rääkima. Mis sa tegid? Sa ise ei istu siis TikTokis scrollima. Mis sa teed? TikToki ma tõesti ei kasuta. Ma tõmbasin selle. Orkuti. Mees on seal faasil. Reidi, ta läks reidi tagasi. Ma olen ajalehtele. Ei, ma ei ole TikToki jõudnud. Ja. Mul on ikkagi Instagram põhiline kaaslane, kui ma igavust tahan peletada. Sellepärast, et kuigi seal on nüüd need riilid tekinud, mis on päris sõltuvust tekitavad, eks ole, et on päris naljakad. See raive saab su kätte. Aga tead, ma ütlen... Jüri tuleb sulle varsti mingit videod näitama. Jüri, ma nägin seda mingi 4 kuud. Nii on küll, jah. Aga mul on kuidagi,
sorry, et ma ei, nii-öelda olen nüüd see vend, kes ei soobi seltskonda. Sa oled vana, jah. Aga mul on tähtis, kuule, see NBA, Hollywood uudised, mingid asjad veel. Ja see on see, mida ma sotsiaalmeedest tarbin. Mm-hmm. Ja ebanormaalselt palju, aga see on see, mida ma tarbin. Et kõik muu illule elu seal kõrval mind väga ei tõmba. Sa jälgid Instagramis umbes 100 kontot on ju ja siis ja need on 15 on neist korvpallurid ja siis 30 mitte korvpallurid, aga mingi spordi uudiste või mingi filmi uudiste. Et ma nagu naudin seda millegi pärast, jah. Aga no kuule, mingi hea TikToki video. Visake kehtele. Mul on kusjuures TikTok on väga palju saate teemasid toonud. Reaalselt TikTokis need olevad need lollid, mingid lauamängud, kui mida tehakse väikest sõprade vahel. Me oleme sealt saanud ja ma panen, ütleme, kui ma laigin midagi TikTokis, siis on see tõenäoliselt mitte sellepärast, et oh, mul meeldib see, vaid see jääb mul siis vähemalt mällu, mida ma laikinud olen ja ma saan seda leida ja mul praegu, ma arvan, et no selle suvel on juba 4-5 asja olnud, mis kindlasti saab konverteerida Eest meie saatesse ja saab mingi mängu välja mõelda näiteks. Mm. Et see on abiks võtta sest. Ma ka üritan vahepeal saad mingisuguse soovituse või mingisuguse ägeda nipi ja vaata, see on, siis paned like ära ja siis mitte kunagi enam ei vaata. Jaa, sama. Ja. See nagu selle, sa, no, likeid vaata need asjad ära, siis sa mõtled, et jaa, ma raudselt. Nii, jaa, asja kustus pidi ka. Ja siis mitte kunagi lihtsalt ei kasuta. Ei kasuta. Ma arvan, me oleme oma saates, et TikToki neid mänge mingil kujul, ma arvan, mingi 20-30 tükki leidnud. Nüüd selle mõttes on ikka nagu seal võib kõiges teha mingi lauamängu. Võid ju pingsi palju lihtsalt loopida kuskil topsi sisse, mida me oleme teinud oma saates. Ja, mingi voorus, mingil kujul, mille peale sa muidu ei tuleks võibolla. Aga see ongi see, et kust ideed tulevad iga poolt. Ja. Selles mõttes, et meil on nii palju sisu. Uh-huh. Seda sisu täitmiseks meil on nagu, kõik konksud on vees. Kas sa kirjutad ka üles nagu Robi? Nagu mingid ideed tulevad. Jaa, ikka, jah. Õne. Jaa, jah. Ma olen ka õppinud seda, et alati vaata mõte jookseb, on ju. Kogu aeg ükskõik. Alati mõte jookseb. Ükskõik, kus sa liigud, mulle nagu, oh, see on äge, siit võiks sõike asi tulla. Mm-hmm. Ma olin kunagi selline, et ma nagu, mul on mõtted jooksid, aga ma kunagi kirja ei pannud, on ju. Sest kuidagi ma ei tea, miks ma seda, tegin, et ma need kirja ei pannud, aga nüüd ma võtsin mingisugune üle-eelmine aasta vist võtsin sellise reeglilt lava, et ükskõik, mis mõte on, ükskõik kohe panen kirja. Mm-hmm. Ja no ma reaalselt, see on nii palju nagu edasi viinud ka ja mingid uusi arengud ja uusi mõtteid veel juurde tekinud. See on veel tähtis, kuhu sa paned selle kirja. Mina näiteks olen leidnud, minu jaoks kõige paremini mõjub telefoni kalendrisse. Ja kalendrisse panedki nagu, siis mõtted kõvad läbi see idee või see mõte, mis sul tuli, millal see võiks realiseerida, millal mul on aega sellega tegeleda, mis kategoori mõte see on, kas mul on vaja kolleege ümber selleks, et seda analüüsida või on see mingi enda perekondlik asi. Ja siis nendest umbes 60 on niimoodi üles kirjutatud, et 60%, et ma ei mäleta, mis asi oli. Meed, kes oleks võinud arvata? Ja 40. Et kõik see, mida meil koolis õpetati, oligi nagu päriselt õige. Just. Pane kirja. Pane kirja, just. Kurat, ma ei tea, kust see tuli. No, ma käisin 12 aastat koolis, sealt ei tulnud. Sinna ma ei pidanud midagi kirjutama. Yeah. Aga kurat, järsku ma avasin. Ei, kõik on õige. Ei ikkagi kirja ära, sellepärast, et ühel heal hetkel, kus on vaja paugutada üks hea idee, ja siis sa tead, et kurat, mul ei oli. Mm-hmm. Mis see oli? Mm-hmm. Juba hea tunne. Ja oi, kui palju lugusi on sellepärast jäänud kirjutamata ka, et sa ümised. Mul oli kunagi, läksin magama, räme hea viis. Ma mõtlesin, mul on juba silmad kinni, ma nagu ümisin peast seda. Mõtlesin, kurad, et ma pean selle kuidagi ära salastama. Siis mõtlesin, tead, pohve. Jääb omseks. Mm-hmm. Läinud. Kõik. Ärge üles, sa isegi suuda meele tuletada, mis isegi nagu viisi jupike see võis olla, mis nagu kiirusega. Mul on täpselt sama lugu, sellepärast ma elus ühtegi viisi jupike. Mul on õhtuti niimoodi lõikav, nagu tuleb järjest. Aga sul oli ju selle, kellega sa tegid selle loo? Lõustaga tegime. See oli banger, jah? See oli tip-top kraammeed. See oli kvaliteedi märk, see oli kulla loo taga. See oli jah. Ise kirjutasid sõnad ei, ma kirjutasin niimoodi, et ma kirjutasin oma sõnad ära ja siis lõust seal tõmbas mõned maha, tõstis mõne sõna ümber. 769,000. Pole viga, jah. See oli päris äge, jah. See oli aeg, mil me lõpetasime hommiku saate ja läks üle. Oligi selle final nagu see. See oli sisuliselt, jah, selle aasta, hommiku aasta vahetuse saate, see on viimane asi, mis tuli. Aga no ülejäänd osa on ikkagi puhas lõustanud. Kõik on õige. Proves,
nimi Jüri ja saate nimi hommik. Siin Kopli lõpus Andrus Elvingut ma pommin. Ja Robert on roolis ja Piret on laos. Ja kui mina haaran mikri, siis tulemus on kaos. Sa pole laiad arvekaup, pole taisasi. Kui käes on defitsiid ja mehed ees riide taga laiutavad käsi. Wow. Juhu, juhu, mulle ütles üks inimene, ütles, kui ma telesse tulin ja hommik läbi sai, siis mulle öeldi niimoodi, et Jüri Saar on laiatarbekaup, sa oled maitsasi. No, see oli jah. See on nagu solvang, aga samas ikkagi jah. Nagu see, et high class compliment. See on, ma ise olen see, et sa sobid mingisse konkreetsesse asja, mitte igale poole. Kes see Grande filosofer oli, kes ta ütles siis? Ja see oli üks inimene, kes on 25 aastat teles töötanud. Nii et see oli ikkagi solvang. Ma arvan, et millegi pärast seda ta vistas mulle vee märku ja pani jalaga munadest. No mehed, teil on, ei ole midagi öelda, teil on ilmselgelt Eesti kõige parem telesaade, mida te hüvite. Ma olen jumala nõus. Mida te hüvite? Muidugi. Ja üks mees siin oskab juba räppida ja laulab ja YouTube'is on vaadatud videot 760,000 korda. Ole midagi teha, mis on järgmine eesmärk? Nüüd tuleb need lapsed üles kasvatada, mis me teinud oleme. Mul on need üks veel, mul on veel üks need ja ma pean keskendun seal ja hoian elustada. Ja siis pärast seda siis võibolla teeb tööd natuke ja meie eesmärk on meie karjääri, ma arvan niimoodi, et ikkagi olgugi, et me oleme nüüd siis palju 5 või 6 aastat olnud koos teles. Jah, enam vähem niimoodi, jah. Et see on ikkagi algus. Selles mõttes meil on ka ideed kogu aeg ja mis on järgmine samm käib. Ja lühi eesmärk on hoida õhtusaadet igavesti. Miks mitte? Ja pikem eesmärk on hoida kolmekesi punti koos. Et see nii-öelda see kolmene energia, mida Eesti teles ei ole tihti, kas üldse olnud. Väga. Paare on palju. Aga nagu kolme nagu triiat niimoodi koos hoida, seda ma ei väga ei mäleta, aga selle eest me oleme igasugust auhindu saanud ja meid kiidetakse ja sellepärast, et me kolmekesi kokku sobime, et meid nii hästi vast läebki, et me oleme kolmekesi võtnud endale eesmärgiks küll võimalikult kaua, nagu koos erinevaid väikseid mäetippe valutada. Vaatake ilusesti. Väga ilusesti. Sa oled ikkagi romantikuks saab suvega. Kevadel läksid ära, suhtes sükke nagu rääbakas. Mul oli kõigest pohja. Aga nüüd ma vaatan, et sa midagi ilusat on juhtunud. Tead, need on need rahulikud õhtud, mille päike loojub. Kaste heina lõhtunud. Võitisklema hakkanud. Sääsed raunavad maha ja parmudavad tutsi. Seda ma vist armastan siit. Kui sa üldse podcasti teeme, sa ütlesid, et on väga põnev ja ma räägin tegelikult see on muidugi vaata lisatöö ka, aga kõik need külalised ka tegelikult, mis teil käivad, nendeks saaks nii palju vaata. Okei, sul vaatas on nagu see short nagu... Teine formaat. Jah, aga see just, et sa nagu lähedki nagu veits nagu in depth on ja et sa veits arutled seda, sest tegelikult on reaalselt väga põnevad külalised ja vahepeal ongi vaata, et seal on nii x mastaapi külalised ja... See teebki nagu saate põnevaks. Ja nendega on nagu väga, väga põnev vestelda, et sul ei ole su stock muusik, kellega sa pead jälle kuule noo ja täpne nagu nende rääksime ka, et millest sa laul räägid. Ja mis kõige parem on selle podcasti juures see, et selle edetabelis ei ole praegu erilist konkurentsi maa. See on kiire tee tippu. Me olime, mis see... Ja olite. Talveunas. Me olime talveunas. Me olime, jah, puhkesime. Rämevalt puhkesime. Liiga kaua puhkesime. Aga te olete tegijad, kuule, ega siis seda napali valeta ju. Kui sa oled ikka seal topis, siis järgi ei kuulab. No kuule, mõni inimene ikka kuulas. Enam ei saa kuulata ka. Pole midagi kuulata. Nüüd esmatavalt. Ma tahan teile lihtsalt anda ühe soovituse. Tegutsege nii kaua, kui te leiate oma Raino. Ja kui see on käes. Põen piskum ameti maha. Siis põrutage. Aga see on... Kui mingi vend nagu selles mõttes tuleb teil kunagi, ma ei tea, Rakvere spaas kuskil rääkima, et see vaakin võiks siia tulla ka ja saadeta see vaakin, siis palun natuke teada. Ja siis ma tean, et mu elu on tehtud. Täiuslik. Ma olen täiuslik. Jällegi tervitud Rainale. Aga tegelikult sa ütlesid soovitus, aga päriselt, mis oleks nagu... Me oleme nüüd sellised värsked saatevõhid, on ju. Mõtlen just nagu... Väga freshid, toored. Tele ja see oli nii põnev kogemus meie jaoks ka. Oletame, et näiteks me... Kui me oleks teid küsinud selle küsimuse enne seda saate filmimist, on ju.
et kui me küsime, et mis, mis nippe te annaksite saatejuhtidele, mis, mis oleks? No esimene asi on, et tule kainelt tööle. See oleks esimene. See on kõige esimene. Ja siis sa ütled, sa jää ise endaks ütled ära kohe, siis on koolitarkus juba. Kas pohmellis võib olla? Oleneb formaadist. Oleneb formaadist. Täna võib olla. Täna võib. Oleneb, milline sa pomaga välja näed. Mõnel ei loe midagi välja. Mõnel on nägu nii paistas, et kõledi nagu rongi all näed. Nii. Ja aga tegelikult iga see oleneb ju formaadist, sellest sisust ja sellest ja kui sa ikkagi kui hakkad, kas kui sa olite mingit tegite mingit vahespiike või kuidas te juhtisite või te andsite mingid ülesanded kätte ja siis pärast võtsite need kokku stoks, või see põhimõttes nagu ma idea bacheloris vaatud ja, sa tuled ütlus on meil nagu tekstid kirjutasite ise või panite toimetajad tegid väga hästi tegid ja meile sobis vaata selline asi, et meil olid nagu need lipikud on ja me proovisime alguses nagu kaks erinevat variante läbi nimade siis, et sul oli nagu full line, nagu full tekst. Ja siis teine oli see, kus, ei, kolm variant oli see. Märksõnad. Teine oli siuksed veits pigem, aga nagu märksõnad. Ja kolmas oli vabse mingi paar sõna ja lihtsalt põhimõtteliselt free flow. Aga meile sobis see teine variant just, et meil olid mingisugused märksõnad, kus me teame, me saame seda edasi liikuda. Muidu jääd kinni teksti. See oligi probleem, et me ei olnud nagu meie ise, kui ma hakkad seda teksti lugema jahtan, aga meie jaoks see on juba väga asi, et te tundsite ise ära, et nii ei pea tegema. Väga paljud on sellised ja mõned ongi saatejuhid, kes ainult prompteriga teevadki. Panevadki prompteriga või panevadki tekstiga, mis on ette kirjutatud ja nad on koolitatud seda nii ideaalselt ette kandma, et ongi tunne nagu kõik on ju õige. Kui mina see ei ole, eks ole, siis jäta endale vabadus, nagu tunda ennast vabalt. No. Meil oli niimoodi, et me pole kunagi prompteriga teinud, plus me olen pooled saatele otse eetrist teinud ja kui meil oli vaja prompteri pealt sinuga lugeda, siis me lugesime ja me loobusime, sest et see maha lugemine ja, on nii ebaloogiline. See hääle saates Pireid ütles täpselt sama, et on nii harjunud, et teil on ka vaata, mis on mingi märksõnad, te teate, mis nagu toimub, aga suht nagu ajate vabalt. Ja siis kui Pireid oli seal saates, nii see oli ka nagu prompter, siis ta tuli, kurad, et nii raske on, et ma ei saa üldse hakkama, et nagu, tema enda jaoks oli nii keeruline. Sa tõmbad kinni ennast sinna teksti. Ta oli nii, nii harjunud, vaata, rääkima hästi vabalt, vahel lisab mingi omi asju sinna juurde, aga siis sul on mingi prompteri tekst, mis sa nagu, sa pead lihtsalt seda tegema, sest see on nagu, vaata, sul on konkreetne time limit, sa montaaži jaoks kõik see. Eks siis nagu väga raske oli nagu tema jaoks. Kuigi ma eeldan, et mul oleks ka pigem raske, sest me ka hämame hästi palju ja lihtsalt räägime selles mõttes läbi tuleb ikka mõelda, et mis sa lähed nagu ütlema. Muidugi. Paugutades enamasti lased jalga endale, et seda me oleme ise väga palju kogenud, et tead, ei ära pane siia midagi kirja, et küll mul tuleb, eks ole. Mõnikord tuleb, aga mõnikord on jube tüütu ja mõnikord ei lõppe ära. Mul on see, et ma hakkan mingit sissejuhatust tegema ja siis ma unustan juba ära, et mis mul on, aga ma vaite ei jää. Ja siis ma lähen hästi suure ringiga ja ootan, et äkki Robi või Piret märkab, et midagi on valesti. Ja siis tuleb mõtleme, vaatame, kui ei tule, ootavad, aga me oleme muidugi piisavalt juba kaua teinud ka, et siis kui me juba teame, kui teisel on käest ära läinud. Ja siis enamasti on lihtsalt nii. Kuidas siis sul endal ka? Ei, no lihtsalt vaatad otsa, et kaua ta siis lasti raime siplab. Juba nagu, et Jüri on otse eetris ja teleeetris suurepärane ja sa näed, et ta lööb sulle samal ajal nagu nugaselgene vaikselt ja irvitab. Ja siis sa nagu, sa võibolla paluda abisilvedega, aga samas sa näed, et ta niikuni tuleb. Ma arvan, see on jumala vain öelda. Mul läks jumala meelest ära, mis ma pidan. Aga ongi, meie saates ongi see okei. Okay. Võibolla AK võibolla oleks veidi imelik. Iga saade ei ole mõtet, aga vahepeal arva tuleb. Kas nagu... Loomulikus on tähtis. Väga tähtis, see on väga-väga tähtis. Kas teile pigem meeldib selline live formaat või see, et sa nagu ei, live on ikka midagi. Ja live on ikka nagu kõige ema. Et sa saab inga meelistad laiv, jah? Jaa, no seal on ikkagi teistsugune energia ja teistsugune, midagi teha ei ole. Meil selles mõttes oli õnn, et me saime teha väga palju kohe esimestel aastatel, kus me tegelikult olime ju saatejuhid, saime teha laive. Ma arvan, see on siis nii meeletud, midagi me mingi 400 saadet vist laivis. See on siis sellise vundamendi meile, et me teame, et me ei kuku pikali ükskõik, mis kaamera käima paneb. Ja sa kuidagi, aga keskendud hoopis teistmoodi ja no siis, kui sa rääkisid, et kui see läbi saab, eks ole,
siis ongi selline tunne, et sa oledki pannud maratoni, maratoni või, või suure jalka või kossu mängu maha, et sa oledki üleni, mitte lihtsalt sa ei ole väsinud nagu mentaalselt, vaid keha on väsinud. Tuledki tooli peal püsti, vaatab, püha istunud jumal, käed surisevad. Nagu sellest, et mingisugune pinge, pinge on keha sul tund aega järjest. Ja see kuidagi, kuidas see reklaamipaus kestab täpselt see 6 minutit ja ta ei ole rohkem. Ega vähem kui 6 minutit uuesti tagasi. Ja. Kui sul läks sul midagi alvasti ja samal ajal peavad rekvisiidid välja sõitma, ma ei tea, mingi asi välja, mingi asi sisse. Et praegu on salvestus, praegu saab seda teha, aga see, kuidas see nagu surin käis niimoodi, et sul on 40 sekki aega ja sul ei ole veel mingi asi valmis. No, ja vahet pole, kas sa oled valmis või mitte, see kaamera läheb käima, sa pead midagi ütlema. Televaatele, miks see valmis ei ole või millal see valmis saab või mis saama hakkab, kes siin on ja kõike seda veel improviseerima ka tihti. Siis. Ja tei, live on ikka kõige vingem asi üldse, mis saab teles küll minu arust teha. Ja. See annab, meie laivid piirduvad YouTube laividega. Ei no, ei, aga, no see, see on täpselt sama. See on täpselt, me oleme ka arutanud sellest, kui vaata, kui me, okei, okay, me teeme podcast ja me teeme videoid. Ja. Nad on siuk, nad väsitavad veits ära, aga see ei ole päris see. Ja. Aga just see, kui teed live ära, me, nii palju kui me oleme praegi tähele panna, me tegime siin Eesti Laulu live. Ja. Mäletad? Joululaivi tegime neid. Ja, palju nagu ongi, mis kui 4-5 tundi paned järjest aina ja sa lõpetad ära ja sa lihtsalt oled nagu laip. Sa oled laip. Nagu sa ei viitsi mitte midagi teha, sa oled lihtsalt nagu nagu see võtab täiesti keha läbi, on väsinud. Ja kordagi ei saa olla siukest hetke, kus sa mõtled, et meil on üks kaamera küll enne, et sa nagu mõtled, vaatad, et sa kaameras oled vait. Ei saa olla siukest hetke, sest inimesed ootavad, et sa pead kogu aeg midagi rääkima. Sa midagi pead kogu aeg rääkima. Just kõik, mis siis ka ei ole. Ei, no muidu, miks sa oled selle. See on ka vaata hea, et laiviga on nagu see, et üks kõik, mis olukord ka tuleb. No, mängid välja. Sa ilmselt teil on oma trikid ja nipid, kuidas, mis öelda, mida teha. Vaata, nüüd tagantjärgi mõeldes... Need tulid ajaga. Ei, muidugi, ega alguses, ütleme, meil oli ikkagi olukord, kus oli olukord, kus nüüd, kui see asi käima ei lähe või see asi läheb nagu rikki või inimest küll ei tule meile, kes ei jõua kohale hommik või magab sisse, siis tegelikult on asi nagu natuke kusi. Sest tegelikult meil ei olnud väga palju mingisugused ettevalmistatud materjale, kui keegi midagi läheb katki, paneme mingi varu materjali käima. Meil ei olnud ka mingit saatejuhti, kes õpetaks, kuidas otsustada teha. Ja. Meil oli nii, et märksime pihta, meil on mingid märgid, eks ole, keskkonna räägib, kuidas võtta tooni maha, võtta hoogu maha, kõrvalt nagu jälgid teist ka, eks ole. Meil on mingisugused märgid, mis tulid ajagana. Tegelikult esimesed saatud oli nii, et let's go. Ja. Enam vähem on sena ees, no üritad algus ikka seda sena jälgida, eks ole. Siis ühel hetkel tundsid, ai, juba talt ahistada. Aga siis hakkavad tekima need hetked, kus paned samal ajal tekstina. Teles väga halb, keegi saab midagi aru, sest samal ajal räägid, no keegi kuule ja mis keegi mida ütleb. Et need tulid ajaga selles mõttes, et see on selline protsess olnud, jah, aga teistpidi ma ei muudaks mitte midagi sellepärast, et ma arvan, et me oleme ikka paralelt selles mõttes ja karastunud tänu sellele. See ongi see, sa lõpuks õpidki nagu, no arened lihtsalt, sa arened täpselt sama, me alustasime. Ma mingi kogemata saatusin siin mingi oma video peale. Oi, ma vaatsin see esimese video tegin. Oli cringe või? Oi. Sa näed, et see vend on pinges ikka. Sa näed, et see vend igistab vaikselt. Nüüd tagantjärgi mõeldes on... Mingid saatud ongi, see laivis sai seda ei peida ära ka. Selles mõttes, et sa saad muidu nagu pärast lõikad ja paned katteid ja värki ja võtad mingid suuremad puterdamised, aga laivis on laiv on laiv. Jah. Ja see, mis on, see ongi. Ja kui on ikka värin sees, siis see ongi. See selle, välja, mul tuleb praegu meelde see hommiku saate surin, see, kus istusid selle keskmisest ebamugavama tooli pööl, keskmisest rõvedama, mitte rõvedama, aga ebamugavama laua taga. Ja siis võtad selle paganama ajale ette ja kannad. Aa, me tegime ajale ülevaateid. Kell on mingi 6.45, 6.50 ja see... Ja sul on hommikul just... See oli minu pärast... kõige raskem sellepärast, et ma ei saanudki... Ma ei tea, kas ma lõpuni saingi pihta, kuidas seda üldse teha. Kas ma pean läbi lugema? Alguses ma mõtsin, et ma loen läbi, aga siis kannan ette. Läheb natuke meelest ära, siis hakkad puterdama. Ei taha faktidega keksida. Siis ma hakkasin alla kriipsutama, mida ma pean siis ütlema. Noh, et mis need faktid on, eks ole. Ühesõnaga lõpuks minu arust mul see ei tulnudki loomulikult välja. Õnneks tuli õhtu saade, ei ole neid ajalehti. Tagantjärgi mõeldes, no, et kas aastal 2022 on vaja ajalehetutvustust, ega vist ei ole. Kui sa nagu... Saab hakkama ilma. Ja ma võtlen niimoodi, jah. Aga traditsioonid.
meil on väga palju inimesi, kes loevad ainult ajalehti ja mõnedes hommikusaadetes see toimib. Just, et see ei tohi nagu liiga kiiresti ei tohi neid traditsioone murda, et kui on ikkagi hommikul ilma teada või polema, et mitte inimene ei pea vaatama aklast välja, aga, vaid ta vaatab. Mis see on nagu lõplik soovitus, ma arvan, mis on, mida me ise oleme tundnud tagant järgi mõeldes, et noh, tegelikult see möll, mis me oleme siis nende aastatega korraldanud, eks ole, ja endale tegelikult pidevalt uusi eesmärke seadnud, me saame öelda, et me oleme kõike pand täiega noh. Pool kõvalt ei ole mõtet üldse tulla esinema. Väga õige. Et kui sa oled, paned, siis noolin. Pane nagu täiega, vähemalt see tund aega noh. Meil oli ka nii, et kui live oli või noh, praegu ka. Mis iganes seal päeval juhtub noh. Lõpuks see tund, see tuleb panna nagu nii palju kui raksus tuleb. Ja siis pärast. Pärast on pinge langus enne. Nagu Ronaldo üritab värava lüüa või Jordan üritab 50 sanga visata, no, sa pead samamoodi olema noh. Kurat, no peab tulema nüüd. Tund aega nüüd ma kütan. Ei ole nii aamast, täna panin suvaana. Ei saa. Ja. See on õige ja see on täiesti selle kategooria ülene. On see siis mingisugune armastuse saade, on see otsesaade poliitika saade, et pane siis täiega ja tee vähemalt nii, et sa pärast tead koju. Mina vaatan ikkagi nagu mingid episoodid, mingid osad ja internet olen vaadanud üle ka, et vähemalt siis ei ole nagu piinlik sellepärast, et jätsid midagi tegemata või et kuidagi lasid nagu lõdvemalt. Mm. Et see paneb pauk ära ja mõnikord ei lähe nii hästi, kui tahad, aga noh, ongi elu. Meil on alati hea, et homme on uus saade. Ja. Läks persse, no jumalissant, teeme homme uuesti. Jää ise endaks. Muidugi. Jää ise endaks. Ärge kunagi unust. Meil on tegelikult juba tiksus 2 tundi täpselt täis. On jah. No, lähme ära. Ilus. Paneme pillid kotti. Ja ma olen kõpetada. Täpselt 2 tundi. Siin on väiksed lapsed kodus. Üks mees vahetab kaameral akut või? Jah. Praegu kõik need tarkused, mis ma praegu ütlesin, neid ei olegi. Ei. Aga see kaamera. See kaamera vahetab. Jumal tänad. Ja siin on ka jää. Selle pärast ma ütlen ausalt. Jää ise endaks. Ja vaheta kiiremini see aku ära. Aga hakkame siis vaikselt lõpetama. Me no nii. Viimselt ju saaks veel. Tegelikult ma arvan, me reaast, kui me nagu poleks kuskile kuskile ei pea minema. Ne, kui siis... ei oleks lapsed kodus. Kui oleks lapsi. No ma arvan, me reaast neljakesi siin jutustaks veel mingisugune solid. Meil ei ole see kunagi probleem, eks olnud. Mis on ka tõenäoliselt üks edusaladustest. Et ega ja. Sa, noh, isegi kui palutakse, tihti peale vaid ei jää ikkagi. Keegi mulle ütles, ma käisin sporti tegemas nädala vahetusele, keegi ütles mulle esimest korda. Sa ei käinud sporti. Ma tean, et sa on raske uskuda käisid. Ma arvan, et sa käisid ja. Nagu Mäki järjekord. Aga ma jooksin ümber maja. Keegi ütles mulle üle väga pika ja esimest korda, et kas keegi on sul öelnud, et sa räägid liiga palju? Just hiljuti. Ja nagu... See oli Mäki teenindaja. Coca-Cola Sprite siin me kaasa. Non-stop. No kuidas ma nüüd võtan? Hakkame siis algul, mida ma siis tahan. No hakkame sealt ülevalt piidama. Väike purks on minu kui sugu keha väär. Kas sa tead, mis on elu mõte? Ja miks ma siin olen? Ja ma ütlen Mäki. Nii et selle mõttes... Jää ise enda. Et ma võtsin kui oho, et polegi ammu seda keegi öelnud. Aga see sama, et alati on muidu ootused, et kui sa seltskonnas oled, kuulge, et noh, siis räägi. Ja nagu Jõekalda just mingis artiklis viimane kord ütles, kui ma sattusin peale, et tema puhul lehmatatakse ära, et kas sul on paha tuju, kas sa oled haige, midagi, et miks sa nalja ei tee. Et noh, see on ka... Klassik, miks sa nalja ei tee. Jande huumorit. Joo. Et see nii ta on, et igal pool ei pea olema aga enam, et me oleme muidu ka sellised rõõmsad sellid, et ei pea olema saada. No, see ongi see, et pigem jutusta palju, kui oled vait. Ja. Ja nagu meil on täpselt sama kogu aeg, kui nad on harjunud, et me kogu aeg teeme nalja, teeme seda, oleme rõõmsad, oleme aktiivsed, energilised ja siis tuledki on niisama kuskile nagu... Chillima või oled kuskil, siis kõik on mängi, kuule, et on sul hästi kõik. Miks sa ei ole mingi 100%? Miks sul ei ole 100% energiat? Oledki see vend kogu aeg. Sa on mingi, bro, tule, ma olen inimene. Ma tahan ka korraks puhata või olla või nagu lihtsalt, see on ka... Kuulata teiste mõtteid. Jah, tasub. Tasub enne. Jah, esanega me jutustaksin veel ja ilmselt ju ei mingi 100 erinevat asja ju rääkimata. Me oleme väga pettunud, kui selle episoodi järel ei ole see nädalapäris tagasi. Oleme. Ilmselt kunagi me siis veel jätkame ka nagu nii. Aga ma tahan nüüd tänada meid, et tulite. Teeb välja juhatus sama
mitte entusiastlikuse sisse. Minu poolt ka mehed suur suur. Minge teie kasutage lapsi, meile me otsime kedagi, kellega teha lapsi. Ja leidke ühine auk. Ja leiame ühise auk. Ja sina vaatad, et seal lõuga ei saa. Saara see otsimisega olete vaatad. Mõnikord võibolla lihtsalt lase tulla. Lase armastusel tulla. Lasen tulla. Ära otsi seda koht tagana. Võidke endid siis ja... Aitäh, aitäh tõesti ja... Tehke oma asja edasi, päriselt on fucking äge saade ja ükskõik, mis teil tuleb, ma tõesti ootan seda ka. Aitäh. Samad sõnad ja kurat, kohtume veel. Tavai sõbrad, teie kuulake, palun viige meid tagasi topi Spotify's ja iTunes'is ja Apple Podcastis ja igal pool, jah. Apple Podcastis ja ilmselgelt siin mehed hakkavad ka varsti meiega konkureerima, nii et ärge neid kuulake meil. Ja kui te olete YouTube'is, siis minge palun Spotify's, sest tussi sööd on juba liiga kaua üle. Reaalselt ja subscribeige YouTube'is. Tavai, tšau pakka. Aitäh. Tšau.